Aduh saya warung bingung mandor meter modalnya habis. Warung bingung modalnya habis. Kalau air anget matang begini. Warung bingung modalnya habis. Kalau air hangat Fajar tulis ebek. Surdi naik tuh. Matang Surdi naik. begini. Kalau hati bingung sayang sedih menangis. Hati bingung sedih menangis mandor mitar. Dikalau ingat rasanya sedih. Alang-alang bang melon terbang melayang. Balang betitik gandariannya. Saya dari Pak Haji Ali seputar arang. Saya dari seputar arang baru ketemu ini orang. Kalau burung tekukur mati tergantung. Kalau jatuh ke bawah Surdi, Surdi naik Surdi. nyangkut di karang. Kalau syukur-syukur mandor meter ngaduin untung. Syukur-syukur ngaduin untung. Kalau punya pacar diambil orang. Saudara pendengar, selamat malam, selamat berjumpa kembali bersama satu rombongan seni lenong Betawi 7 Saudara. Yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar, diwakili bersama Bapak Deddy Mutar, penanggung jawab sekaligus koordinator yaitu Bapak Mandor Agus Mutar. Alamat kami Jalan Raya Pantura, Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02 RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Para hadirin dan para penonton, pada malam hari ini Lenong Tujuh Saudara akan sepakat membuka cerita atau lalakon yang mana dipinta oleh keluarga besar Sibul Hajat, yaitu Bapak Sitaji dan Ibu Eli. Yang mana cerita ini atau lelakon pada malam hari ini dengan sebuah judul cerita atau lelakon, yaitu Burak Emas atau Ratapan Anak Tiri. Cerita ini tentunya sadis, tegang, seram, sedih, di mana pentas menggemparkan. Cerita ini tentunya disutradarai bersama Bapak Endang Mutar dan kawan-kawan. Para hadirin dan para penonton, apabila cerita kami ada kesamaan sama keluarga Anda, kampung Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya, karena tidak sengaja, hanya kebetulan saja. Sekali lagi, tentunya pada malam hari ini Lenong Tujuh Saudara akan sepakat membuka cerita atau lelakon yang mana dipinta oleh Bapak Sitaji bersama Ibu Eli, yaitu cerita lelakon yang berjudul Burak Emas atau Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Wah. Kapiting menyapit kerang, naruh golok di kali sengego, pasang kuping biar terang, isi bewok yang paling jago. Bewok yang tersebut utama jelengka tumpah darahnya. Ingatan si belok, belasan tahun kerjanya bunuh begal, kenyang bunuh. Ayo, satu pikiran gue ingatan, belum tengok panekawan, betul bumi lapar. Sayang makan pahit dibuang sayang, cipirada buahnya layu, jambu hijau jatuh di tanah. Jangan dipikir sampai terlalu, kalau jodoh masa kemana? Jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya? Warung bingung gedong sawahnya. Iya, anak ayam jatuh ke jurang, mati kebanyakan minum air kali kebanjiran. Si Kadut yang tersebut rawa tembaga tempat ngebungkal si. Mengingat jika punya kerjaan orang buas, tukang begal, rampok, bunuh, perkosa. Nih si Kadut punya kerjaan seharian. Buai gini, satu ingatan dua pikiran si Kadut. Sebelum tunggu kawannya, tes pendapat bagaimana mesti. Iya, menurut si Kadut, dikata kurang kagak lebih kagak. Kalau kelebihan yang ada bingung naronya. Buat gini, sebelum si Kadut sampar saudara yang paling tua, yang bernama si Boneng, tunggu kawan bagaimana mesti. Kata dia menunggu ke dalam. Kalau nggak salah rumah si Kadut, nggak usah assalamualaikum. Siapa lu? Bewok. Thank Dasar monyet jelek, ngagetin gua. Ayo, mau macam-macam sama gua? Hah? Apanya yang endaya? Apanya yang endaya? Apa lu bilang? Aku nggak mau masuk. Siapa lu? Gua nggak mau dikerjain sama lu, gua. Lu orang kamal, lu sial. Siapa lu? Ayo, gua nggak mau masuk, gua. Nggak enak lagi diambil gambar. Kan begitu jalannya. Kayak abis masuk dari Jablay. Itu jalannya mengkang. Siapa? Yang siapa namanya? Si Gowok. Gowok. Malam ini ketemu gua di Lenong 7 Saudara. Alhamdulillah yang namanya kita banyak saudara mah. Iya, di mana juga bisa enak. Coba banyak musuh mah. Jauh melulu sama orang. Bewok. Ah, tumben lo. Ah, tumben datang ke rumah tangga gua. Tumben lo. Bawa gambar apa? Gambar hidup. Biasanya bawa gambar monyet. Ah, sama siapa, Wok? Gua sendiri, Rut. Sendiri. Terus? Gua datang ke rumah tangga lo. Tujuannya? Gua bukan memberi hormat. Ah. Bukan bawa rokok dari lo sama gua. Betul. Pukulan yang gua datengin sama gua. Iya, nggak salah. Coba lu. Malam ini, Dut. Iya. Rokok gua juga kagak punya. Terus? Kantong kosong harus ada isinya. Coba maka gua bertukar pikiran sama lo. Ini begini, Wok. Ya. Kalau lu pengen ngerokok, cukupin duit biar banyak. Ah. Tapi ada syaratnya satu. Apa syaratnya? Kali biar banjir. Apa banjir? Tuh kali kasih yang perempuan pada nyuci. Emang gue suruh nyebur? Emang gue kan lomba-lomba ini? Pintu air yang disuruh buka. Biar kali itu kebagian semua. Sekarang musim kering, Bewok. Jangan lagi namanya ibadah duit, air aja pada kering. Oh begitu. Kalau air banjir, hujan ada, udah pasti berkah hidup mah. Iya betul. Duit pasti ngikutin. Ah. Apa yang gua babat rumput sepi. Sepi. Habis rumputnya pada mati, nggak subur, remjada. Biasa hijau, pada putih. Udah begini, Bewok. Kenapa, Dut? Singkat pembicaraan gua terhadap lu. Masih lu, Dut. Datangnya lu ke rumah tangga gua ya. Udah tahu. Ah. Tapi yang gua belum tahu tujuan lu, tukar pikiran lu, tukar sama gua. Ah. Coba lu ceritain sama gua. Begini, Dut. Jangan duit lagi aja. Tadi gua udah ceritain sama lu. Tugasnya tadi duit. Tugasnya? Ah. Apabila ada orang kaya, nah, ambil uang. Betul. Lawan keamanan kita bunuh mati. Duit kita ambil. Itu sehari-hari kita, Wok. Ah. Di mana perapatan simpang tiga, ah, tempat kita nongkrong. Di mana mayat bergeletak, ah? Itu perbuatan kita. Ada yang lewat bawa koper, ah, ambil. Kita ambil ngelawan bunuh mati. Bila mana orang yang bawa karung, ah, ah? Iya. Kalau karung diapain? Kalau karung diapain? Udah kita untel-untel. Untel-untel. Udah begini, Bok. Kenapa, Dut? Singkat pembicaraan gua terhadap lu. Iya. Karena kerjaan kita bukan berdua. Ah. Berarti Bertiga sama si Boneng. Oh, Boneng. Sebelum kita berangkat keluar, Hah? Kita izin dulu. Hah? Jelek bagusnya kita punya ketua yang bernama si Boneng. Nah, itu Dut. Lebih baik kita samper ke tempat. Ayo, Dut. Ayo, gue ikutin dari belakang. Bamparin ringkes lu. Nggak tahu kali gue lagi puyeng. Ngapa lu? Oh, puyeng kebanyakan saweran. Puyeng. Kenapa Bang Boneng puyeng? Kenapa Boneng puyeng? Mikirin bini. Setoran kali. Setan malu-maluin gua aja lu sama ponakan gua hari ini ada nih. Ponakan gua yang bakal calon kepala desa di Pangkalan Bapak Rura Ebe. Kumpul berserta kawan-kawannya. Luin sekali lagi gua ngomong tentang tong-tong gua bacok lu. Diam. Turun gunung, naik gunung. Ya setan. Ngajarin pantun orang sini nih. Turun gunung, naik gunung, naik pete, batangnya kering. Di rumah bingung, di panggung bingung, mau netek kutangnya miring. Aduh, perasaan mau udah enak netek pulang ngerampok, barang dilihat miring. Aduh. Saya Jawara diam di daerah Majalengka. Malam Jumat kemarin saya ngimpi. Ngimpi bukan kedatangan putri, bukan kedatangan raja. Ngimpi saya disuruh nyari bini yang pentilnya segede kapol. Panjangnya setengah meter. Apabila saya merampok, nggak usah lari ke dukun, nggak usah lari ke kiai, nyumpet di tete bini. Enak. Baiklah, sebelum datang anak buahnya, maaf orang Kebon Tepekong, Boneng mau buka mainan saya. Tuh, ada Bang Gondrong. Diam. Gue lagi ngumpulin rokok bakal nanti serangan fajar. Nih ada Bang Gondrong sama Mpok Sani no di samping panggung, sama Pak Haji Ali yang dari Cengkareng hadir. Maka lu kalau pengen ngerokok sarannya gampangin. Lu cari tukang rokok yang lagi tidur. Lu nggak usah beli lu. Mpok Sani, lihatin nih ada mau berantem nih. Tunggu di dalam siapa yang datang ini bagian. Toke. Apa? Aduh, pantat gua kayak di jersey lagi. Buset, jago mah nggak boleh lembek. Lu jalan pelan-pelan. Harus jaga perkasa. Kalau jalan pelan-pelan. Lah kita tadi gua pelan. Kenapa kamu jatuh ke bawah? Ditahan dong. Kamu jalan kecepetan. Ditahan pakai perasaan. Bagaimana gua menahannya? Yang listrik jauh. Pegangan no. Gua pakai kaget lu jatuh ke bawah. Ini rumahnya yang mana? Dulu, ini bukan rumah. Kalau yang namanya di hutan, di kebun nggak ada rumah. Yang ada gubuk derita. Gubuk. Nih, ini rumahnya mana nih? Aduh. Oi. Woi, ini rumah kita ini. Mana? Jangan suka ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku rumah kita kapan bikinnya lu? Ngaku boleh, nikmatin boleh. Hutan-hutan kita. Ini hutan. Yang namanya hutan udah pasti banyak binatang, Bewok. Ini binatangnya di sono Maan bin Maun, di sini kunti beranak. Ini yang banyak. Di sini ada tokek. Tekek, tekek. Tekek. Wah, yang banyak Bewok tuan rumah. Siapa namanya itu? Bewok. Alhamdulillah dari tuan rumah. Siapa namanya? Bang Sitaji. Hah? Bang Sitaji. Bang sorry ya, kamu minta ya, alhamdulillah. Sorry. Terima kasih banyak dari tuan rumah. No, ya. No. Semoga pestanya berkah selamat. Bang Laris sehat badan, panjang umur. Ya. Bewok. Hah? Sinian. Sorry ya. Bewok, kita kan jalan berdua. Itu kan rokok dua bungkus. Dua bungkus. Jangan dimakan sendiri, ntar bengkak perut lu. Lu masih batang, gua masih setengah dah. Sudah sebungkus sama gua. Hah? Ya udah. Sini. Hah? Saksinya penonton, nggak boleh begitu, di dalam mau lain banyak lupanya. Ya kalau penonton pada pulang mah nggak ada saksinya ya. Iya, justru pagi dah. Ada saksi. Terima kasih, Bang. Berapa duit? Aduh, aduh. Gocap. Gua penyelangap-nyelangap. Terima kasih pengantin, biar makin rezekinya ya miliknya banyak. Sangka-sangka bewok rezekinya. Kalau ada miliknya ngobel-ngobel ya. Bewok apa itu? Rokok on. Ih, duit. bocah. Gua takut hilang. Dut. Oh, iya. Hah? Rezeki mah nggak kemana. Ah, rezeki mau kemana? Iya. Kita kumpulin aja. Cuma jangan pelit lu sama gua. Tenang aja, Dut. Iya. Kalau di tengah mobil gua bagi, Dut. Tadi tuan rumah, tadi apa itu? Mantunya apa? Dari pengantin. Pengantin. Iya. Waduh, berkah selamat pokoknya malam ini mah udah. Nah. Dihadirin sama si Bewok. Iya. Hah? Udah begini, Wok. Ah, iya. Yang ngasih kan udah cukup. Iya. Jangan pengen lebih. Mau sedikit banyak yang penting ada malam ini. Nah. Ini tempat nih, Bab. Mana? Ya, pengantin laki-laki. Ada lagi. Iya. Iya. Baru ngalamin saya malam ini punya monyet. Topang oh, ada lagi tunggu. Bagian gua capek gua perebut sama monyet. La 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 la. E a e e a. Hop. Palaku benjol. Mana? Wah, malam ini gua sebenarnya gua kumpulin. Gua baru ini main dapat martabak. Ini, aduh, duit mana duit ini duit? Buset, martabak. Ini martabak. Bewok, aku dapat martabak bewok. Ini sebungkus, gua udah jasan pantai. Gua masih ngenep cobaanan. 50 perak. 500 ada 100.000. Martabak manis dan telur. Iyalah, telurnya bulat. Telurnya bulat. Apa-apa rezeki. Rezeki. Ini kan terima aja rezeki. Jangan lagi lepot sebakul. Terima. Noh, waduh. Taruh dulu, Bang. Begini kayak artis. Namanya gue lihat cepet-cepetan. Buset, artis di sawer ribuan semua. Ini berapa ini set woi? Dikit jasa nyawa ya. Orang mau sekarung. Ji jarang-jarang main lenong begini. Buset. Ini rezeki. Jangan dilihat besar gedenya, yang penting alhamdulillah. Wah, syukurilah. Kalau ada mah tambahin lagi lah sawer lagi saya. Ini berantemnya kapan ini? Ini yang duduk tambahinlah. Lah, udah wok kali wok ya. Ada lagi. Tak boleh diketok, tak boleh digital. Pindah sini cabe mulu banyak. Apa gua main apa nih? Ya sih bener ya. Ini martabak Udah ngobel-ngobel, masih cabe lagi. Gua kantongin kagak muat. Nggak muat. Terus ini di belakang mau perebut isinya. Tenang, Dot. Entar dulu. Hidup harus tahu aturan. Takutnya mau banyak-banyak. Dulu nih. Ini duit nih. Bewok, kawanku yang tercinta. Iya. Jauh di mata deket di hati. Nah, sama Bang Kadut. Ya. Sekarang begini. Duit udah kita punya, rokok kita udah punya, martabak telur punya. Tinggal kitanya berantem. Ya. Apa itu? Mana? Cepean udah gua kubes diambil lagi. Gua masih cepean gocengan sial. Gua dilaka-laka. Ya sial bener. Udah gopean enggak apa-apa. Udah enggak apa-apa dikit-dikit, yang penting kalau ada sekarung banyak. Nih, Bok. Tempat tinggal si Boneng. Iya. Ini tempat tinggal Boneng. Panggil keluar orangnya untel. Loh. Gua berat nih botol martabak nih, berat gua. Cabe masih pedas sama cabe. Siapa namanya si Riano? Ya. Jago kalah. Kagak sakit, kagak sakit. Kagak sakit. Kagak sakit, 5 bungkus ya tuh. Bewok, kamu kenapa? Kagak, kagak. Kurang kencang ini, aduh. Kagak sakit. Woi, itu mau set stainless. Woi, ini burung gokil banget ini. Tangannya. Orang mah artis kagak ih. Kata gua bini lu yang pentil tetenya embes. Bukan In, bukan bininya. Gua kalau datang ke rumah si Bewok udah nyerep dah. Mana pentil tetenya bocor, mana bau pengap. Tete setengah meter begitu gua ini datang ada apa nggak jadi bangku. Gua mah gak apa kalau orang bawa kepelan. Nih, ibu apa? Gua capek amat main malam ini nih. Sial, sama dia keluar capek jasa gua. Tuh. Bininya empok. Bewok. Ayah di mana? Ayah di mana? Cepat kemari Empok Eli. Ini yang disebut kamu pakai rambut dada pirang. Dada pirang. Nih Empok Eli datang tadi. Kenapa Eli? Nah. Om Empok Eli tuan rumah ya. Nih. Siapa? Gua udah kalah. Ya. Bagaimana? Terus? Lu kan udah berantem. Ternyata buktinya, iya, udah begini aja Wok. Lu jangan syuting main sama gua. Lu yang penting berantem lu aja, gua mah kagak, gua laporan aja. Apaan? Apa rumah sakit Atma Jaya? Apa rumah sakit Tangerang? Apa rumah sakit Munan? Ayo. Itu rumah sakit aja. Atma Jaya di rumah sakit Mun-Munan ada. Bewok. Wok, rumah sakit Atma Jaya di mana? Atma Jaya. Ada kan Mitra Usada, Mitra Usada tuh. Oh, Tangerang. Di jauh jasa. Ayo. Sekarang gua berantem. Jadi lo kalau berantem, gua juga berantem. Tenang. Soal urusan berantem beres. Masa aku takut sama lu gua? Ayo. Tenang. Lu di sana. Jangan di situ. Jangan di situ. Sono. No. Ya, jangan di sana, Bewok. Tuh, situ, tuh, di situ. Nemeng lagi ayah. Udah kamu nang diem di situ. Ibu-ibu, inilah topeng monyet dari Kamal. Ya udah, gua capek ngeladenin lu. Diam. Boning. Keluar lo. Dia takut Bewok. Kemana orangnya Bewok? Kok dia bisa menghilang? Wah! Masa gocengan pakai ngumpet begitu? Gua bingung gua duit. Jadi kayak tuyul, enggak ada. Atau duit di depan kah? Mana dia? Gara-gara gocengan tangan gua pada pedes. Aduh, gocengan. Waduh si Bewok maksa. Ih, rezeki mah kemana ya? Tenang aja Boneng, jangan nurutin hawa nafsu. Pelan-pelan tapi pasti. Yang penting mau gocengan banyak. Goceng apa? Udah. Berantem. Tenang. Neng, Nyong, Boneng, Monyong keluar. Alhamdulillah. Wok. Waduh, sehat Bang. Ini romannya ini udah nggak pakai ikatan lagi sekarang, Bapak. Apa lu? Kagak main cabe-cabean. Aku cuma selaman kok. Abis selaman, Lu ngomong begitu kayak cokek joksan lu. Udah kemari lu. Mari, pada kumpul. Boleh? Hah? Anak. Adut. Kemari lu. Ye. Gua yang sendiri kagak capek, dia yang berdua capek. Pikir aja Bang Gondrong. Masih mau berantem lagi? 4 tahun baru main. Untung aja pemain lenong kagak dikeronain semua. Kalau dikeronain kuburan panjak lenong beberes terus. Si Agus curang, si Agus tuh sial. Gua dibudakin gua. Dut. Ya meneng. Ijroil yang paling benci ngegebukin gua. Buset. Itu Ijroil. Ya kan gua mah ketuanya gua. Itu malaikat boneng, malaikat Ijroil. Iya. Pertama dari Ijroil. Ya. Dibanting. Sama siapa? Sama Ijroil kan. Ha. Dikatarin sama malaikat yang lain. Malaikat siapa itu? Hah? Siapa namanya malaikatnya? Ya, ini anak kayak orang gila. Bewok, kamu harus tenang. Lu mundar mandir, gua pasangin 3407, gua kebukin lu. Udah 23 monyet. Kamu harus tenang. Tenang dan damai, tenang. Nih. Ini hari apa? Hah? Hari apa nih? Ini mah malam Senin. Tanggal? Cih. Gua mah sebetulnya main lenong di sini, semangatnya mah ibu-ibu pada deprok. 29. 30 Mas Koki. Dia mah ingetan, padahal nggak kerja inget tanggal ya. Hey. Gua yang kerja nggak inget tanggal. Hey. Wah, ntar kebeneran Ustadz lenong kondangan lu nyebut-nyebut begitu lu. Bewok, begini Bok. Ini berhubung Bang Boneng udah keluar, jelek bagusnya udah kelihatan sama Bang Boneng. Kita laporan aja curhat, tukar pikiran ya. Berhubung dia ketua kita jelek-jelek juga si Boneng, tetap kita hormatin. Wok, Kadut. Gua malam ini semangat gua tinggi. Karena iya. Namanya kita main lenong di betul. Pekong. Betul. Ibu-ibu nggak ada yang berdiri, duduk semua. Jarang nemu kayak begini. Iya. Ada yang lagi arep-arep. Apa yang diarep-arep? Nenek-nenek ngongkong. Buset. Atau itu mah Bang udah nggak bisa dilihat dengan bermata mata kita. Enggak, pemikir gua mah nenek-nenek mau udah bebas ini. Iya, bebas Bang. Itu jalan nenek-nenek ditempo juga atuh. Kali-kali aja gara-gara nonton lenong pada bentol digigitin nyamuk. Masih demen nenek-nenek si Boneng sial. Mendingan nenek-nenek lah. Awet dikit. Nih, gua lagi harap lu. Terus? Lagi kagak punya uang. Betul. Sekarang apa salahnya? Emang kebenaran Bang? Nah, kita berangkat cari uang. Usah langsung berangkat kita ini. Berarti nyambung bewok. Satu rasa satu hati nyambung sama Bang Boneng. Malam ini kita berangkat itu kasih sama Bang Boneng. Nih, cari uang simpang juga. Dut, malam ini kan ada Haji Ali. Haji Ali ada. Yang dari Cengkareng. Cengkareng. Maka siapa yang kagak sempet nonton lenong malam ini lihat HP aja. Oh begitu ya? Ya alhamdulillah. Di YouTube. Ya. Ini PD. Baru mulai. Gila. Udah ayo kita berangkat. Ayo. Kita berangkat keluar cari uang bewok. Ayo. Ayo berangkat. Sekarang Bang kita berangkat Bang ya. Ayo Bang. Iya, mandor Gunturnya tersebut mengingat si Guntur belasan tahun bekerja di rumah orang kaya. Bapak apa tadi? Bapak apa tadi? Di bapak lupa gua aman wajar aja. Di saudagar Suherman, ah baik ini hari belum tengok pekerjaan uji pendapat bagi mesti. Cukup ingatan si Guntur kakak yang kurang baik sebelum tiga rumah tangganya mau sampai kawannya. Iya, si Kohar sebutannya. Belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan di rumah Juragan Suherman. Ya, mengingat si Kohar menjadi seorang keamanan boleh dikatakan enteng-enteng berat. Baik ini hari, sebelum tunggu sampai pandai kawan nekir badan uji pendapat selaku lagu. Kohar! Hai! Kuaran! Siapa? Gua kawan lo. Ngap saya. Ngap. Ngap saya. Gua apa minta op kata. Ditorok kali. Ya. Wahar. Ya. Sampai gua rumah nih nyetrum ini. Nyetrum. Atuh hidung gua kayak gigit semut. Bye lu. Kohar. Ya. Dekat. Nyampe gua di rumah tangga lu, Har. Emang kedatangan lu lagi gua arep-arep. Betul. Ya namanya lu kan kawan gua. Iya. Satu pekerjaan, Har. Begini Guntur. Bagaimana? Ini yang lagi gua pusing. Kita punya majikan yang perempuan lagi sakit-sakitan. Oh. Gua lagi pusing takutnya majikan ngarep-ngarep kita. Oh, jadi lu lagi pikirin majikan kita yang sedang sakit. Iya. Ngarepin kedatangannya kita. Benar. Sekali gua juga datang ke rumah tangga lu, gua mau tengok kita punya pekerjaan. Udah, ini hari lu jangan lama di rumah tangga. Ini hari kita tengok kita punya majikan. Yaudah ayo, jangan lama. Nyetrum ongko nih. Boneka cantik. Berbaju biru, boleh diganggu, tak boleh diganggu. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah di ulang tahunku. Ku ayun, ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, juwitaku sayang, oh sayang. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah di ulang tahunku. Boneka peot berbaju biru, boleh digaya, gak boleh diganggu. Ku ayun-ayun boneka peot untuk hadiah di ulang tahunku. Ya boneka peot. Neng tengnya gak gimana ini? Kecapean. Waduh, meriangin. Ngeselin banget. Udah nggak apa-apa kan mau topeng monyet. Oh. Mati gua. Udah nggak apa-apa. Tuh kan pentil tete saya copot. Tanggung jawab lu. Hilangkan sebelah. Ya salah. Udah bang. Ngeselin banget po ya. Assalamualaikum. Pada sehat semua. Iya kalau sakit mah nggak nonton banci ya. Dulu ya po ya, joget sampai neliktik kaki saya. Terburu-buru masya Allah sampai pakai celana anjing. Yang ini orang di sono saya lewat celana saya berbunyi buk, buk, buk. Apa kurang anjing gitu? Ngeselin banget. Terburu-buru mana lupa pakai pempes. Udah kenal sama Neng, Pak. Waduh. Di, ini yang perkosa saya dibawa calling mobil tanah ya? Udah bilang kayak begitu, mau dong. Oh iya. Sumpah demi ini emang enak lu. Ini asin apa pedes sih? Emang enak lu cabe. Ya salam. Siapa sih tuh? Bener itu mah yang memperkosa saya di bawah mobil tanah kayaknya. Siapa sih itu tuan rumah Poeli? Kayak model kenal itu. Perih banget. Waduh, ya empok kita nih lepas ini ya Allah. Rokok. Oh dia mau baraan dulu pokoknya. Dulu kok. Ini gimana sih? Bang kenangin bang, jangan sampai kosong bang. Makasih ya. Ya Allah, legging saya bolong. Gara-gara si Sein kayaknya legging gua bolong. Hah? Ini dari empok kita tuh lepet. Lepet ya, panjang mah nggak boleh. Siapa nggak boleh? Situ. Numpang naruh ya. Terima kasih ya atas bunga-bunga surganya nih ya bunda kita, Bunda Ani yang punya naga sakti ya. Goyangin bang. Dulu ya masih digoyang teruntuk ibu siapa namanya? Oh goyang dulu tete saya kendor. Asik ya Allah, ini begini amat ini. Ya ada dikumpulin di tete nggak apa-apa. Hah? Kuat dong. 200.000 tuh, kagak ngerti gua mah. Iya, terima kasih ya teruntuk bunda ya. Kuat. Orang udah minum irek 3 bungkus. Terima kasih atas bunga-bunga surganya, Masya Allah. 200.000 tuh. Buat bayar yayasan besok Senin. Dulu ah. Ya, manggil saya siapa? Orang dan dari jam 7 dipanggil Otong. Lah emangnya lu punya nama emang? Punya dong, jelek-jelek juga saya mah bang. Oh punya nama? Iya. Nama lu siapa? Coba nama saya ada yang bagus ada yang jelek. Ada yang bagus ada yang jelek. Yang bagus duluan dah. Yang bagus saya. Iya. Iya saya yang bagus. Oh bagus tuh. Yang jelek? Lu. Buset. Sial amat lu. Iya. Iya Masya Allah. Siapa yang main air sih? Iya. Aduh, gini lagi. Diangkat terus. Tajim. Terima kasih ya. Aduh. Aduh. Sampai ke mata-mata. Terima kasih teruntuk saya Bul Hajat. Iya. Udah kenal sama Neng, Pak? Iya, saya adek kandungnya Soimah. Siapa nama lu adek? Nama saya Solihin. Buset. Ya rada bekumis sedikit sih. Aduh. Masya Allah. Saya cantik banget ya. Orang sini kalau dandannya kurang cantik jangan jengkel ya. Saking cantiknya tadi saya lewat ono, Masya Allah tukang lepet baca ayat kursi. Udah nyaprok mulu udah kayak orang bener ya. Perhatian. Ada apaan sih? Buat para pemain, perhatian. Iya. Mobil Avanza warna silver yang plat nomornya B1785SQ. Harap digeser karena ada banci kejepit. Bancinya doang, gue bilang PA main lato-lato di belakang mobil. Udah bang ya. Yang ngomong-ngomong kerja di sini saya bukan sendiri, Pok, Bang. Berdua sama laki. Laki saya beneran, gue ganteng banget. Ilok. Tapi punya laki ganteng, Masya Allah, nyakitin hati bini nggak habis-habisan, Pok, ngapain ya? Laki saya mah bener, ganteng, rajin kawin. Makanya punya laki mah kayak tukang gambang. Yang mana? Itu tukang gambang. Oh, no, yang sering mentil subuh. Iya. Nggak mau ah. Dia mah kalau lenong nggak main, saya digetokin sih. Lihat aja giginya om. Apalagi dia no yang main no. Si Zen. Nggak demen bener gua sama dia. Emang apa? Iya, ini laki saya, Pok. Bener, ganteng banget. Kenapa telak-telok aja boneka santet lo ya. Makanya ayo telak-telok sakitan kagak mau dibuat. 7 saudara. Makanya ayo telak-telok sang ikan kagak mau nimbul. Sang ikan sang ikan kenapa kagak mau laki saya. Sang ikan sang ikan kenapa kagak kagak mau nimbul. Mangkenye aye kagak nimbul. Sang kucing. Ya Allah, habis. Oh, dia mau bengis banget, masya Allah. Diinjek apa ngelonang, kacamataku sampai miring. Pimpinan ketawa-ketawa ya. Bang Anen mana dia? Oh iya belum nyanyi ya. Bapak Ali, ini laki saya yang boleh berebut sama anjing. Udah aja jangan pakai kacamata ya, kelihatan cantiknya sih. Terus omongin laki terus. Ah, laki model kayak begitu emang pantas kudu diomongin. Puas lo? Puas dari mananya? Puas ngomongin laki depan umum. Siapa yang ngomongin sih? Lah tadi gua dengar dari belakang lo. Emang saya ngomongin laki, Pok? Nah lo? Hah? Lu mau apa lagi? Dia mau begitu tuh. Ngapa lo? Giliran ada maunya doang sama bini, kakinya beronjang-ronjang. Apa coba? Lelaki kan begitu, kalau tidur belum mentil subuh dia mah nggak mau pules. Mana dia? Hah? Gilirannya gesit lu. Aduh, ngerokok. Kemarin di sono ngerokok, bukannya ngerokok duit sih, barangnya nah, tuh. Oh joget bang. Payah lu mah. Gope. Kebeli permen kaki satu. Coba itu. Laki-laki modelnya kayak begitu. Kenapa perabotan lu? Mati. Oh mati. Halo? Ini hidup kunyuk. Swallow? Cuy. Nah, itu. Lebih kayaknya benci sama gua. Iya. Apa lu cengar-cengir lu? Emang gua penyakit tipes. Itu nyengir. Ini kaki kayak balangnya. Ini ban cicit ayam, Bu. Waduh. Iya, ban cicit ayam, Bu. Yang lagi viral. Iya. Yang selebel. Apal. Yang jalannya kalau di sono begitu tuh. Ambeien torek. Emang rada nongtot sedikit sih. Coba tuh. Udah lebas ini mah. Gua nggak mau dibayi-bayi sama laki. Ya nggak apa lu? Buat apa? Laki ada model ganteng doang ngasih duit belanja paling gede juga sehari ceban. Emang kagak cukup apa? Cukup dari mana gua? Ya bagi gua cukup, oh. Dari Porina. Ini Porina. Lanjut, Bang. Merahan. Itu tadi gue lihat. Tuh kita ucapin terima kasih. Buat siapa? Buat Bang Iqmal. Terus? Buat Porina. Yang tadi? Iya, ini baru anaknya, belum emaknya loh. Waduh, emaknya ada. Ada. Oh, mana dia orangnya? Udah, gue lagi kesel banget. Sarung gue dibawa bahaya lagi. Itu, asya Allah, lu malu-maluin lu. Apa sih lu? Dipanggil lagi. Oh. Laku banci. Hah? Buat ngurut. Iya. Lumayan. Ini mah 2.000. Asya Allah, mbok gua. 200 itu. Tuh, coba tuh. Mbok gue nih. Iya. Bang. Bang. Apa? Empok kita mesen lagu. Oh, mesen lagu? Iya. Lah emang rujak apa mesen? Karyanya 2, jangan pedes-pedes ya. Kalian grupnya 1. Nonton di bioskop. Nonton bioskop. Iya. Oke, Mas. Ini. Lah bungkus udah tuh. Tarik. Sumpelin aja. Malam minggu aneh pergi ke bioskop. Jauh amat. Bergandengan ame pacar nonton koboi. Beli karcis tahu-tahu kehabisan. Lah kemana itu? Jaga gengsi terpaksa beli catatan buat Bunda Lisa. Aduh emas nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di gedongan. Mau beli minuman, iya kondangan malu amin bolong legging saya. Ngomong edah film habis terpaksa aneh nganterin. Jalan kaki masuk kampung lewat kuburan. Gelap banget. Sepatu baru aja dibeliin. Dasar sial, aneh nginjek ke pisang-pisangan. Iya. Masih ada. Teruntuk bos saya polisi doai. Tarik terus sih. Malam minggu aneh pergi ke bioskop. Bergandengan ame laki nonton koboi. Beli karcis tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi terpaksa beli catatan. Habis ya. Aduh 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 emak asiknya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan. Ini gimana? Tarik tuh. Tarik ah. Aye pergi bioskop. Aja la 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 la. Po Eli. Dengan ame pacar nonton koboi. Udah lemes dengkul. Berkaki tahu-tahu. Habis. Aja la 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 la. Jaga gengsi terpaksa ambil catatan. Aduh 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 emak asiknya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di gedongan. Mau beli minuman, kantong kosong gelondangan. Belum, cari yang kosong. Udah kayak onde-onde. Hoba. Aduh emak asik. Ya, terima kasih Po ya. Hoba. 7 saudara. Terus ya. Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan amai pacare nonton koboi. Beli karcis tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi terpaksa beli catatan. Aduh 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 emak asiknya nonton dua-duaan. Aye nyonye dan tuan di gedongan mau beli kantong kosong lundangan, malu ame tunangan kebingungan. Apa lu? Bang. Apa? Pentil tete saya kedesek-desek. Ada, masih ada. Ada, alhamdulillah ya saya ucapkan teruntuk empok kita. Iya. Dulu. Lah coba itu. Tanah yang di mana? Tanah yang di mana? Lu majikan sih? Iya. Lu kira-kira calon Adin? Majikan nih. Bagi-bagi sama gua. Suara siapa sih? Tetangga kali berisik ya? Ya Allah, majikan saya. Dengerin, kalau majikan lagi ngomong. Ini gue malu gue mah. Enak lu ya. Gue kayak bangke ayam begini. Woi, apa sih? Jongos. Pala bini saya nyoplok. Kira-kira lu. Pala bini lu sampai kulit sampai tekupe begitu. Ah, bangke ayam kali ini mah. Cakep. Lu sih sebodoh menanan lah. Bang. Cakep. Tuhan. Kalau juragan lagi bicara, iya bicara, menghadap. Yeah. Itu ini setan memedi semua. Tuan saya mulutnya bau tai ayam. Langsung. Ngomong apa lu? Enggak tuan. Lumayan. Itu diludahin. Gocapan. Hah? Gocapan. Diludahin, gocapan. Cepean. Diludahin. Lu sih. Iya. Weh cantel. Bisa cantel mana ini? Lu siapa nama lu? Waduh. Namanya Bodrek. Bukan lu sepeda ontel. Oi. Ngapa sih lu? Ini majikan lagi berduka, lagi sedih, lagi pusing. Enak lu ya pada bercanda di rumah tangga gua. Salah PA ini. Lumayan dapat lagi kan lu. Masya Allah bang, ini kan karet ada aduh kepala gua pria amat ini. Ketawa. Ini gua mah kelewatan. Banci dijepret seneng. Seneng dari mana nangis? Tuang nggak kira-kira ah. Lu di sini gua suruh kerja. Ini saya kerja. Kerja lu apa? Masuk-masukin ayam. Apa yang masukin lu? Ayam apaan sih yang masukin? Ini. Ya. Lontong. Hah? Lontong. Nama saya siapa? Lontong. Nama saya cakep-cakep ya, bubur putih, bubur merah, panggil Otong. Otong mah di sono, ini mah Susi. Susi? Iya. Buset, udah berubah nama lu. Susi? Iya, kutuan. Woi, kutuan kagak, gua kagak kutuan. Oh, berarti kecoaan dong. Cuek. Lalu manggil yang beneran ngapa? Kalau gua ngomong lu bolak-balik aja lu. Enggak dibalik mah angus. Apaan itu? Kentut. Pinter. Kentut nggak dibalik angus. Susi. Iya. Lu kan tahu. Iya saya tahu. Bini gua lagi sakit. Oh bini. Tahunan bini gua sakit. Oh yang bini. Bisnis gua gagal terus. Lu di rumah tangga gua suruh kerja. Kenapa lu pada bercanda berdua lu malah laki lu? Ih siapa yang bercanda? Enggak, orang yang hiburan. Coba lu lihat ibu, obatnya masih ada atau kagak? Tuh lu lihat. Itu mau bukan apa-apa, gua udah datang ke dukun. Oh semua dukun udah didatengin? Udah gua datengin. Terus? Dukun urut, dukun patah, dukun beranak. Oh. Bini gua kagak sembuh-sembuh. Komplit. Malu gua sebagai orang kaya. Malu gua. Malu? Malu. Kata saya mah kalau bini sakit-sakitan mulu tukerin aja kerompongan. Buset. Lah emang aku apa? Nah si Sein nerima. Biar kata bu. Nah Sein tukang kerompongan dong. Sein lagi aja lu. Jangan salah nyari kerompongan kalau lagi rame kuat 200. Kalau lagi rame 200. Iya kalau lagi sepi kuat 3 juta 4 juta. Kalau lagi sepi 3 juta 4 juta. Iya kalau sepi. Kalau lagi sepi mah motor siapa aja didorong. Buset itu mah nyolong motor PA. Oh, saya mah begitu sih. Terus sih, udah jangan banyak bercanda di rumah tangga gua. Oke lah kalau bebek begitu. Bisnis gua selalu gagal. Oh. Bini gua lagi sakit. Iya. Coba lu lihat anak gua si Yusuf. Si Yusuf. Yusuf. Iya, mau lu. Lah, belum bangun dia. Dia udah bangun apa belum? Coba AA lihat anaknya. Dulu dah gua yang manggil. Iya. Coba lihat si Yusuf. Udah. Jangan marah-marah mulu ya, ntar iga jarang lu. Apaan lu bilang? Iga jarang. Iga jarang? Hah? Lu manggil siapa? Si Yusuf. Belum pernah digigit anjing kali. Dulu. Hah? Muter. Nah, up. Nemu duit gua. Ya ketinggalan 2.000. Orang kaya ngakunya mana? Sama duit orang susah masih doyan. Lu panggil siapa? Lagi ngapain anak gua? Yang ganteng, yang lemot, yang bontok. Wah, Allah. Tuh. Dasar buah banyak cakep, buah banyak keren, buah banyak ganteng, anaknya juga ganteng. Pak. Iya. Nggak kayak lu. Lu berdua udah kayak kentut sama ee. Anak lu belum tentu cakep kayak anak gua. Bapak. Biarin. Oh iya, Tong. Biarin. Tong. Kasihan itu si Otong si Bodrek. Bukan begitu, Tong. Nek aja gua ngeliat pembantu. Muntahin. Gampang sih. Bagaimana juga kan dia berjasa di rumah tangga bapak. Iya bener, kesononya mah berjasa. Cuman orang harusnya mah ngelihat situasi. Rumah tangga kita lagi dirundung kesedihan. Tadi bapak manggil Usuf. Iya, itu emak lu obatnya masih ada, Tong? Habis ngompres emak. Oh, habis dikompres. Oh. Iya, coba emak lu panggil kemari biar nyari angin. Lagi ngapain ya, coba saya lihat. Ya udah, lihat Tong ya. Lu ngapain? Woi, lu ngapain? Kutu. Mana? Tuh kutu. Ah. Kutu mah di situ. Gede dari mananya? Lu tahu sendiri kan? Iya. Harta benda gua sebenarnya mah tar dulu. Ini pada nyelip begini. Gue sumpahin ngambil duit banci sama geledek. Bung. Lu gua balikin. Lam. Nah. Susi. Tuan, duduk. Iya, duduk. Ada siapa sih di luar? Coba lu lihat. Susi. Ya. Iya, kebanyakan dinyot sama si Sein. Susi. Ya. Siapa yang datang? Kayak ada suara tamu, Tuan. Oh, tamu? Iya. Mungkin pegawai gua baru nyampe. Bisa jadi, saya lihat dulu ya. Coba lu lihat. Dulu ya, Po ya, jelek bagus ini kan rumah orang kaya, pasti ada kunci, ada pintunya ya. Iya dong. Ambil dulu ah. Pintu orang kaya kagak begitu bunyinya. Hah? Pintu orang kaya kagak begitu bunyinya. Ah, di rumah saya pintu saya berbunyi. Atau wajar rumah orang belangsak begitu buka pintunya melarat tuh. Lu rumah saya ya. Kalau gua mau orang kaya begitu dibuka gablek tuh. Oh, dasar gua mau orang punya orang gablek. Kayak boleh ngepet ya belagu. Heh. Ngomong apa lu? Nggak ngomong apa. Kayak boleh ngepet dari mana gua? Kemarin jalan-jalan ke Bandung. Iya benar. Buang air kagak cebok, apa namanya kalau bukan ngepet? Bener nggak, Pok? Tuan. Woi. Ngepet nggak? Jangan buka kartu. Iya ngepet nggak? Atau itu mau udah kelewat mules gua. Ngepet nggak sih? Kagak. Jangan marah dong. Coba lu lihat. Ya, waalaikumsalam ya Allah. Ih. Rambut lu kayak Naruto sih. Iya, kebanyakan main di ono di pohon alang-alang. Ada no. Lagi ngapain? No lagi. Siapa Susi? Oet, waalaikumsalam, Teng. Masya Allah. Emang lagi gua tunggu-tunggu lu kedatangan. Lu sama siapa, Teng? Tete lu keras amat. Mandor. Ndor. Udah Tuan. Lu, jangan lu elek aja anjing komplek. Sehat, Tuan. Alhamdulillah, Ndor. Iya, emang lu berdua lagi gua Arab-Arab ini. Centeng atau mandor? Teng? Ya. Lu udah datang? Ya. Seperti biasa, Teng. No, di belakang kerjaan gua. Lu terusin, lu jagain dah. Ini ya. Ngomong-ngomong, Ibu udah sehat apa belum? Nah, justru gua memberuning sama ibu. Oh. Yang namanya ibu lagi sakit. Ya. Dedi. Lena. Penyakit emak kenapa kesembuh-sembuh? Waduh. Teng. Ya. Perasaan ngedenger suara ibu itu. Kayaknya ibu merintih aja itu. Kayaknya obatnya habis lagi dikompres. Coba dilihat. Pak. Coba dilong. Oh iya, Bu. Saya pengen keluar, Bapak. Oh iya ada saya. Sayang sini, botok lemot. Ya Allah. Ya Allah. Orang kaya bininya sakit-sakitan. Bangku mana Lucy? Ya Allah. Jangan parah yang bonggang ntar gua nyeplos. Mak lu jangan sampai nyeplos. Udah mah tadi bini pimpinan nyeplos. Kaki gue lagi sakit Lucy. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Usup, Lena, kayaknya emas sakit begini amat. Tengdor jaga di depan, kalau ada tamu bilangin gue lagi gunem catur sama anak bini gue. Pak. Ya. Iya, saya mau ngobrol sama bapak. Oh iya mama. Kenapa penyakit saya nggak sembuh-sembuh, Pak? Padahal obat-obat apa udah papa belikan. Kaki saya sakit beneran, Bapak udah dibawa ke Mitra Wasada. Kenapa? Rumah sakit mana udah saya juk-juk. Iya, udah di rongsen, udah di terapi 10 hari mana? Dukun-dukun mana udah saya datengin. Podrek. Ini apa yang dirasa emang? Ini kaki saya sakit beneran, Pak. Oh, kaki sakit. Usup. Lena, Bapak, oh, saya iya, mau ngobrol sama Bapak. Ada apa saya? Saya memesan sama Bapak. Oh. Kalau iya. Anda kata saya udah nggak kuat-kuat amat menahan jangan ngomong begitu, ini, Pak. Takut ketulis. Saya rasanya penyakit saya nggak mau sembuh. Oh. Istighfar, Bu, istighfar. Oh, yang sadar, Bu. Kenapa ibu jadi begini? Kaki ibu sakit. Nasib malang saya. Lucy, asum kalau ada pengenalan juga menahan penyakit tanggung derita begini toh. Nasib malang di sana, nasib malang bawa di badan Lena. Ibu, ucap bu, ucap, ucap. Istighfar bu, istighfar sayang. Bapak, istighfar. Saya sudah menahan penyakit sudah hampir setahun lamanya. Ya, Bapak juga masih pengen hidup 1000 tahun lagi bersama ibu. Ibu yang sabar ini adalah ujian kita. Saya menahan penderitaan sakit begini, sudah sakit kepala, kaki sakit, Pak. Saya nggak bisa kemana-mana, saya ke kamar mandi dengan ataupun memakan saya ngedakok, Pak. Jangan meneteskan air mata. Ibu jangan bicara seperti ini di depan anak ibu. Benar, kita di sini semua saudara. Bingung, Bapak. Saya punya suami sudah berobati saya kepada-pada ataupun di rumah sakit yang kecil, rumah sakit yang besar juga saya nggak bersembuh juga. Sabar bu, yang namanya kehidupan pasti ada ujian dan cobaan. Cukup. Ujung saya sama ibu. Ibu menahan penyakit begini, ya Allah. Coba dapat dengan diri saya, Lucy. Jangan putus harapan, ibu pasti bisa sembuh. Karena Usop masih butuh kasih sayang dari ibu. Kita semua sudah berusaha. Iya, biar bagaimana ibu harus sembuh. Bapak Haji udah cukup mencari ibu dukun ataupun ke rumah sakit. Bapak Haji mau, Bapak Haji Ali bewok bela sama ibu. Aduh sayang, bukannya bapak kamu aja yang harus menjaga ibu. Lena, kenapa penyakit ibu nggak sembuh? Sabar bu, ibu pasti sembuh. Jangan sedih, ya Lena. Lucy, kalau ibu sakit kaki ibu benar-benar setiap hari. Dedi, kaki ibu sakit. Iya bu. Pak Lucy, udah hidupin mobil ya, bawa ke rumah sakit ya. Diopnam lagi ya bu ya. Bu, Pak. Iya, istighfar ibu, istighfar. Kemana warga kita, Pak? Bu? Lucy, membantu ibu yang paling patut, yang paling sayang sama ibu. Bodrek, Pak, saya mau kumpulin di sini di depan saya. Neng, Dor, Pak Mandor, Pak Centeng. Mohon saya mau bicara, Pak Centeng, ini yang untuk terakhir saya ngomong sama ibu. Centeng. Bu, sama jangan bicara seperti itu bu di depan Usop bu. Usop nggak mau kehilangan ibu. Ibu harus kuat, ibu bisa sembuh bu. Rasanya ibu udah nggak kuat menahan. Bu, jangan seperti itu, Bu. Istighfar, Bu. Lena Lucy, Ibu, Bapak, Ibu, Ibu, bangun, Bu, bangun, Bu, Ibu, Pak, Ibu, Pak, Ibu kasihan Lena, Bu. Ibu sayangkan sama Lena, Bu. Tinggalin Usup, Bu. Punya pacar. Bangun, Bu. Bagaimana ini, Ibu, Pak? Bagaimana ku tidak sedih, sayang. Bangun, Bu. Sedih sekali ketika pulang. Bagaimana ku tidak sedih. Jangan tinggalin Usup, Bu. Jadi apa? Bu, bangun, Bu. Ibu bangun. Tuh. Syukur-syukur ngaduin untung. Punya kekasih si jarang pulang. Jangan tinggalin Usup, Yusuf, Lena, Iya, Pak. ibumu sudah tiada, nak. Yang sudah, nak. Mungkin ini adalah jalan terbaik buat ibumu, nak. Ya, mungkin ini adalah jalan terbaik buat Tapi kan ibu. Lena nggak mau kehilangan ibu, Pak. Ya, siapa yang nggak mau kehilangan ibu? Bapak juga sedih nggak mau kehilangan ibu. Tapi Allah sudah berkehendak lain. Lena, Yusuf, jangan kau titikkan air mata. Ayo. Usup gak mau kehilangan ibu, Pak. Usup mau ibu kembali lagi, Pak. Yusuf, anak Usup bapak. belum bisa terima kenyataan ini, Pak. Usup masih sayang ibu, Pak. Siapa yang nggak sayang sama ibumu, nak? Semua orang sayang terhadap ibu. Ibu bangun. Jangan tinggalin Usup, Bu. Bu, bangun, Bu, bangun. Ibu. Ibu bangun, Bu. Ibu sayangkan sama Lena, Bu. Ibu bangun, Bu. Pak, bangunin ibu, Pak. Lena ataupun Yusuf, tolong ikhlaskan kepergian ibumu, nak. Mungkin ini adalah jalan terbaik dari Allah. Siapa yang gak sayang terhadap ibu? Kenapa ibu Kita cepat sebagai tinggalin makhluk Usup, Allah, Bu? 1000 kali sayang tetap yang punyalah yang Anak ibu lebih pasti sayang. butuh kasih sayang dari ibu. Ya betul, ibu kamu orang baik, nak. Ibu kamu orang baik. 1000 kali Iya, kita betul, sayang baik. terhadap ibumu, tapi Allah berkehendak lain. Allah lah yang Bisa menentukan. terima ini. Tuh. Harus percaya yang namanya takdir. Ya, Yusuf, Saya, Lena, Pak. Pemandor, Pak Centeng, Bodrek. Ayo kita pulasara ibu. Kita makamkan, kita tahlilin, ya. Ya udah, yuk. Ayo, Ini emang Bodrek, terima Centeng. kenyataan. Ayo, ayo, bangun Lena, bangun. Sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mati la ilaha illallah. Mana utang kenesanya masih gede lagi. La ilaha illallah. Dia mah enak mati, gue yang diuber-uber. Tuh. Bukan dulu. Gue mau jelasin sama gue. Gue kan anaknya dia mati. Besok gue yang diuber-uber sama Ganesha, sama yayasan, sama bang keliling. Pantesan matinya melek. Penasaran. Usup. Mandor, centeng. Ibu kan udah kita urusin. Emang itu sih ikhlasin ya. Apa aja itu ikhlasin ya. Ya. Udah banyak lagunya dia mah. Dia emang ke bangke ayam. Mungkin Susi ada niat kali nih sama bapak saya, mas saya mati pengen dikawin sama bapak saya kali nih. Udah begini juragan. Yang namanya umur mah nggak ada yang tahu. Butut. Kita sayang kepada ibu, cuman yang maha kuasa lebih sayang. Bener. Kita udah rawatin ke sono kemari, kita obatin udah. Iya. Yang aja namanya bapak. Umur mah nggak ada yang tahu. Setelah kepergian iya, ibu kayak orang bingung, orang linglung. Kenapa megangin palanya? Emang migrain? Udah ikhlasin aja kan. Bapak. Udah saya rela nyerahin laki saya kawin sama situ. Ngomong apa lo? Hah? Apa sih? Apa lo ngomong tadi? Enggak. Aku potong tuh. Tuh. Kakiku diinjek tolong. Gua kira bukan kaki. Udah sakit kan. Iya, centeng mandor. Yang namanya ditinggal seorang istri, siapa yang mau? Yang namanya rumah tangga sekali seumur hidup. Ya, saya usaha dari nol sehingga kaya bersama ibu. Iya. Anak-anak saya udah menjadi sarjana semua. Iya. Kamu berdua hidup makmur terhadap saya. Ya. Ini satu yang saya pusingin. Yang namanya anak saya masih butuh bimbingan dan butuh didikan seorang ibu. Begitu mandor centeng. Oh, jadi Tuhan masih ibadah kalau pengen mau cari pengganti begitu. Untuk sementara untuk cari pengganti saya enggak dulu. Ini kan belum 40 hari istri saya. Iya Pak, kan tanah ibu kuburnya masih basah. Jangan punya pikiran kawin dulu Pak. Tidak ada Yusuf. Ya. Yang namanya bapak, ya, harta bapak segini banyaknya melimpah ruah hanya untuk kamu. Biar sekolah lagi, biar lebih pinter, jangan sampai kayak bapaknya. Iya, iya udah. Sekarang kita keluar nyari angin, nyari hiburan. Waduh, gimana ya? Sebenarnya mah gua kelewat saking. Emang bapak bisnis-bisnis di luar udah rapi? Justru itu Yusuf. Iya. Semenjak ibumu sakit, iya, bisnis bapak terbengkalai. Ya, jual beli tanah selalu poos. Yang namanya gudang bapak di sono nggak pernah kerawat. Sepertinya bapak sambil ngelihat gudang-gudang bapak yang ada di Sungai Turi, sekalian bapak mau istilahnya dulu ya, otak bapak biar fresh gitu. Dulu lah bodoh lah lo ngomong-ngomong ngambil sawiran. Ngapa sih Lucy? Lucy. Pak, tadi saya tangkap pembicaraan bapak. Bapak mau ngolongok tugas-tugas bapak atau iya, bapak. Selama ini pesan Pak, maaf sebagai putra bapak. Iya Yusuf. Ibu kan belum lama nih meninggalkan kita semua. Iya Yusuf. Tolong jaga perasaan kami Pak sebagai anak bapak. Oh sudah pasti Yusuf. Untuk saat ini bapak nggak ada kepikiran untuk macam-macam Yusuf. Terima kasih Pak. Selama ini adalah bapak mikirin kamu dan empok kamu tuh biar jadi manusia yang benar-benar dihormati di masyarakat. Pak, sekarang begini Usup sama empok mau minta izin. Oh iya Usup Yusuf. Mau nengokin makam ibu. Oh iya sudah. Kalau itu tujuan kamu bagus menurut bapak. Sisi, Bodrek. Ya. Di rumah ya, saya mau. Ya saya di rumah. Usup masih kangen sama ibu, biarin di makam juga. Oh, kamu nggak bawa air mawar? Ada di dalam, Pak. Oh, coba Alena ambil. Bodrek, ambil air mawar. Tapi anak saya mau nyekar ke kuburan emaknya. Tapi Bapak mau nengok, oh namanya usaha bapak ya, Nong ya. Nong aja berdua sama adek ya. Saya di rumah ya. Ya udah, kalau gitu bapak pamit. Bapak mau nengok usaha bapak. Yusuf juga mau ke kuburan mama. Oh ya udah, Lucy sama Bodrek tunggu di rumah. Iya. Rapi-rapi, Nong ya. Udah tenang. Ya udah bapak pamit duluan ya. Iya. Kondol, kawal saya kalian. Ya, udah biarin. Ya, bapak hati-hati ya. Ya udah. Hati-hati ya. Titip anak saya jangan sampai ngelamun ya. Enggak ngelamun. Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebetulnya iya. Usup belum bisa lupain ibu, makanya bapak kan lagi berangkat. Iya. Biarin saya minta izin sama Bu Lena, Susi jaga rumah ya, pesan bapak ya. Emang dulu ibu selama masih hidupnya mesen sama saya. Kata saya kalau dia nggak ada umur, katanya dia kalau mati jangan dipotongin ayam sama kambing. Mau kemana jalan-jalan aja. Enak amat dia yang dikubur, orang-orang yang gegaran bekakak dia kayaknya. Jangan begitu ibu. Oh no, ibunya ngomong. Terus saya bilangin ibu saya dicekik sama ibu saya loh. Katanya Susi kalau itu baca ini aja matengin ikan asin aja banyakin. Kalau nggak dengerin mah. Udah mendingan Usep sama Bolena mau ke makam iya, ibu. Saya doa. Di luar. Ya, udah jagain rumah ya. Siap. Bapak kan lagi keluar. Bodrek. Kagak udah jinak. Iya, salam. Aduh, jangan ngantuk Pak Haji Ali. Kalau begini sedih ya. Hah? Tadi jatuh. Ya udah. Ya udah kita ngerapin dalam dulu lah, ya. Aye takut pulang sendirian. Emangnya ade dari mana? Malam-malam pelibur. Aye habis jalan-jalan, ditinggalin sendirian. Abang sih kagak keberatan, ajak minum semalam. Rumahnya si hebat juga, kaya bangunan di sana. Aye tidur pules juga, kagak ingat apa. Aduh, ini rumah belum rapi-rapi dari tadi kerjaan. Iya ngomong-ngomong nggak Bu, saya ngenalin diri dulu ya. Boleh. Saya mah Bang, janda Bang. Udah 5 tahun Bang saya ngejanda Bang. Buset janda. Udah saya mah nggak apa-apa, saya mah lagi nyari jodoh. Mau yang susah kayak mau yang kaya, kalau bisa mah saya nyari yang kaya. Tadi mah buka aplikasi mikir. Iya Bang, cariin yang kaya Bang. Yang kalau ngomong lah. Saya mah pengennya yang mudaan dikit, biar kaya. Mpok, punya duda nggak Pok? Nggak punya. Saya mah Pok, janda, udah 5 tahun laki saya meninggal. Punya anak 1, manja jasa Pok. Hidup di kampung, Masya Allah saya pedagang-dagang kopi saya. Buat-buat setoran. Punya setoran Senin, Selasa, Rebo. Kamis doang pre. Di sini sama kali Pok ya. Nggak di mana Pok ya. Saya mau manggil anak saya dulu lah. Saya mau dagang dulu nih, udah siang. Agus! Gus! Udah siang begini punya anak, Masya Allah, dagang bukan ngebantuin orang tua. Orang tua pedagang kopi keliling, kerjaannya nggak mabok. Kalau kan begitu. Agus, kemana tuh anak, Masya Allah, dipanggil sama orang tua. Agus, iya bang, pegel saya bang, Masya Allah. Mana udah nggak ada bapaknya, punya anak kalau kan begitu. Agus, ih, Pok, bagaimana badan saya nggak mau kurus? Apa bang? Atau lihat punya anak kayak begitu dipanggil sama orang tua yang benar, Mas Halim apa ya sama orang tua? Tuh, kerjaannya begitu ya Pak, tuh mabuk kayak Pak, pegel saya tuh. Gus, tuh lihat. Tong, sini sayang. Entong dari mana entong? Entong dari mana sayang? Jangan mabuk mula Pak Tong. Mak. Iya sayang. Entong nongkrong sama temen-temen no. Jangan mabuk mulu sayang. Entong anak emak tuh atunya. Udah baba nggak ada. Entong kalau entong nggak ada emak sama siapa? Habis bagaimana mak? Saya nggak ada kerjaan bagaimana tuh? Tong, kita udah siang begini kita nyari duit yuk, danggang anterin emak. Kau sendiri kita keliling dulu ke pasar. Oh emak nyari duit? Iya, dagang kopi anterin emak, bantuin emak. Yuk. Apa yang saya kerjain mak? Udah ntar lu ambil termos nah. Ya, udah ya, ambil kopinya nang kali ntar ada yang lewat apa ada yang beli ya. Udah ambil termos lu kopinya. Mudah-mudahan po ya hari ini mah ada rezeki. Apalagi orang kaya sama saya udah mau ya dikawinin lah. Sebodoh amat. Punya bini kayak enggak kayak apalagi nggak punya bini. Udah saya mau dikawinin. Ah, udah 5 tahun Pak, udah ngerti aja punya bini begini mah. Gus, sini Tong. Mana gelasnya Tong? Ambil gelasnya Tong. Udah gelar di sini aja lah. Kali ntar ada yang beli. Iya Po, di, alhamdulillah mending nah ini lagi benar. Mendingnya kalau saya punya duit mah dia juga enak. Ini Tong, taruh itunya gelar. Ali biar panglaris, biar ada yang beli. Duduk di tepi pantai sambil ku mengenang kisah si baju lore, seorang anggota ABRI memakai baju lore dengan penuh baretnya. Duhai gagah perkasa. Alhamdulillah Bang Laris ada yang beli kopi. Hati, beli kopi sini saya. Kebanggaan seluruh bangsaku. Kasih tong kopi tong. Dia amat ku kagumi dan ku ingat selalu jasamu. Buat Umi Tina, alhamdulillah. Pak Haji Ali. Iya, kasih Pak. Buat Umi Tina. Alhamdulillah tong, dapat tang laris. Indah sekali Minum ini, habisin kopinya. Pantai laris. Sambil ku mengenang kisah si baju lore, seorang anggota ABRI. Ya, makasih Umi ya. Memakai baju lore dengan penuh baretnya. Ya, Bang Laris. Duhai gagah perkasa. Siapa lagi yang beli kopi? Kalian yang beli kopi lagi? Kebanggaan seluruh bangsa. Beli mana ya? Beli kopi nggak Beli? Kiamatku kagumi dan ku ingat selalu jasamu. Kopi, kopi. Nih kopi susu, apal api. Tang mau kopi nggak Tang? Minum kopinya. Memakai baju roreng dengan penuh baretnya RW Maruk dua ikan keperkasa sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia amat ku kagumi, RT Tambun idamanku. Tong, habis tong kopi kita tong. Alhamdulillah kantongin tong duitnya tong. Kantongin. Indah sekali. Ayo. Siapa yang beli kopi lagi? Di tepi yang nonton beli kopi. Sambil kopi. Ambilin dong. Sediain dong, sediain dong. Kisah ya, Tuhan. Baju roreng. Tuh ada gorengannya. Orang anggota ABRI. Iya, makanin nah. Memakai si baju orang kaya. Saya mau orang kaya baru kopi segar berapa duit? Dibayar. Dua ikan Alhamdulillah tong, orang kaya beli kopi tong. Sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsa. Manis kopinya. Enak kopinya. Kiamat ku kagumi, Po Eli orangnya. Makanin tuan, pisang gorengnya. Oh, alhamdulillah. Gimana tuan kopinya? Pak. Iya gimana tuan kopinya enak? Kopinya manis juga Pak. Alhamdulillah. Udah itu mah bikinan saya mah paling enak bang. Teng, ndor, kayaknya mah kayaknya ini. Hah? Ini tuan ngomong-ngomong pada dari mana ini? Oh saya? Iya. Saya? Dari kota. Oh dari kota. Habis ngelongok usaha saya di Sungai Turi, pergudangan tahu kan? Pergudangan? Ji, berarti ini mah orang kaya berarti. Waduh. Orang punya nama ini ya. Atuh. Sintong. Pok kata mah di sono kenalan saya lurah-lurah mah. Oh kenal semua. Relasi saya. Oh gitu. Dewan. Iya, alhamdulillah dah. Aduh kayaknya mah tong. Teng. Orang kaya tong. Kurang kopi lu. Ya. Mak deketin lah kali. Udah ya, minta ya? Apa kek? Halus. Bila perlu kita borong tuan, semua. Kopinya minum tuan tuh kopinya. Habisin. Minum ya. Bang, minum kopinya bang. Di mending nih. Tong, ini mah harapan tong mending ayo tong iya udah. Kopi enak juga, pulen manis. Udah, minum kopinya. Teng, habisin. Udah habisin bang. Mau kemana lu pada ngeloyok? Oh, lu mau oh di pohon kelapa, mau ngadem? Iya dah. Oh, jongjon ayah. Iya bang. Iya dah. Pak. Iya tuan. Boleh nanya Pok? Boleh. Mpok udah lama jualan kopi? Wah, adalah hampir 4 tahun mas saya dagang kopi. 4 tahun Pok? Aduh, noncing saya noh. Siapa? Beli kopi noh. Ncing Wina. Ambil dong. Makasih Jing. Ada 4 tahun? Ada saya 4 tahun jadi janda. No, ya, 5 tahun jadi janda. Sekarang saya dagang kopi udah 4 tahun nih. Oh, Mpok janda? Iya saya janda. Boilah, hati gue beda yang ngedenger ini janda. Ini anak saya nih tuan nih satu tuan satu-satunya. Hah? Ini anak saya nih. Anak empok? Iya. Lah kagak nayoh pisan. Ya. Lah emaknya celakep masa anaknya kayak begonoan pok? Ya itu mah anak udah dipengen itu mah hatu-hatunya. Oh anak boleh pengen. Iya ini tuan ngomong-ngomong sendiri doang nggak bawa istri gitu? Ya pok. Kenapa? Empok kalau tahu sejarah saya mak sedih pok. Oh sedih. Emang kenapa tuan? Ya ada baru 2 bulan mak bini saya meninggal dunia. Oh jadi tuan sekarang duda? Dadu saya. Oh gitu. Emang tuan gak kesepian emang? Masya Allah kalau ngomong kesepian mah bu ya, yang namanya duda bu ya. Biasanya kita tidur segulu segalak sama bini, ini sekarang sendirian bu ya. Namanya duda mah bu ya. Masya Allah. Udah dukung-dukung aja pok. Iya. Iya tuan. Yang namanya duda mas siapa ya kagak kesepian pasti iya. Kesepian. Si empok udah berapa tahun jadi janda? Saya mah udah 5 tahun jadi janda. 5 tahun, 5 boilah pok. 5 tahun jadi janda. Boilah murih itu mah. Oh tuan juga sekarang sendiri. Iya pok. Oh, gitu. Saya sendirian. Iya. Terus? Sekarang begini, Pok. Iya, kenapa tuh? Yang namanya duda ketemu janda. Di, kayaknya pas saya kayak kopi Pas sama susu bener, ya? Udah kayak kopi sama gula ya, Pok ya. Iya. Terus ngomong-ngomong kenapa tuh, Tuan? Iya, boleh kenalan, Pok. Boleh. Siapa namanya, Pok? Nama saya Dewi. Oh, Dewi. Masya Allah. Manis. Baru tangannya aja wangi, manis, Pok. Apalagi orang. Apa Bos Demang? Baru tangannya aja udah wangi, udah manis, Pok. Apalagi orangnya ini. Jadi juga ini mah, Pok. Iya, Tuan. Empok berapa tahun jadi janda? Saya 5 tahun, hampir 5 tahun, iya. Mbak Ilah. Kita nanya sampai berkali-kali. Saking pengen negesin, Pok. Kali orang mari ada janda 5 kali, nah kayak gini. Hanya tetangga saya mah suami saya sakit. Oh, suami sakit? Iya, meninggal. Innalillahi. Jadi pas suami meninggal saya mencari sendiri, Tuan, dagang kopi. Oh, dagang saya. Kopi. Iya, ini kasihan amat. Ya, namanya orang susah mah apa aja, yang penting dapat duit. Dagang kopi sehari dapat berapa duit, Pok? Ya, paling juga paling gede 50.000. 50.000? Iya, 30.000. Kalau jadi bini AA sehari 5 juta mau? Atuh. Ah? Tong, boleh tong, mau? Oh mau? Iya. Jadi ini mau jadi. Aduh, pas bener bini gua baru mati. Emang Tuan udah bener-bener mau sama saya? Lah, iya saya mah orangnya kayak begini, namanya orang susah. Udah, saya mah kagak ngelihat namanya orang susah. Gitu. Yang penting empok mau sama saya. Mau, saya mah ini lagi saya udah lama ngejanda. Lah anak saya kapanan 2, Pok. Oh, anak kedua di rumah. Iya. Empok anak berapa? 1 anak saya. 1. Mah. Iya. Anakku 2, sudikah kau mengurusnya? Anggaplah dia sebagai anakmu juga. Tuh. Anakku 1. Waduh. Sama dengan dirimu. Aduh. Aku mau terima. Oh, Bu. Dia jadi anakku. Oh, jadi ini mah. Ya udah Tuhan. Jadi dah. Ale, saya demen mah, saya mah terima. Dor. Teng. Dor. Waduh. Ini mah pertandanya enak ini, Dor. Ini bapak ya, Teng, bapak. Waduh. Bapak. Gua jatuh. Dia Maya nih. Gua jatuh. Bapak lu orang kaya. Ah. Yang penting mah kita. Enggak ada yang sakit mah. Gua jatuh. Gua jatuh. Ya apa yang sakit? Apanya jatuh? Jatuh cinta sama janda tukang kopi. Jatuh lu. Jatuh lu ngajak jalan-jalan kemari. Mantap. Jatuh cinta, anaknya atuh, janda udah 5 tahun, lakinya mati. Pas bini gue mati, anak gue 2. Kata dia apa tadi gue tanya, mau ngurusin anak gue. Lah gue juga mau ngurusin anak dia. Yang penting mah cocok. Dah, Dor, Centeng, nggak usah lama di sini nyari amil. Nikah amil, ini nikah amil. Ngapa? Amil di sini jauh. Amil jauh. Pengulu. Udah tadi kampung saya ada. Oh, ada. Sudah. Bawa. Yaudah yuk. Yuk. Pok. Iya. Sekarang begini, Pok. Iya, kenapa? Pas kebetulan mandor saya orang mari. Orang mari. Empok mau kan nikah sama saya? Atuh mau, udah saya mau. Saya terima. Alhamdulillah. Udah saya mau apa adanya. Saking jatuhnya pada kotor jatuh. Oh iya. Iya, Dor. Ya udah. Nggak usah lama, Dor lah. Yang namanya tahu sendiri bini gua sakit udah tahunan. Kagak ngerasain namanya blak-blak. Iya. Ya udah. Sekarang juga ya. Udah yuk. Udah biarin dah, kopi mah tinggalin. Tong. Udah lu mah tenang. Hidup senang, hidup makmur. Gua orang kaya. Ya udah iya, Tuan. Tuh. Iya dah. Ayo. Ayo dah, Dor. Kita ke rumah penghulu. Aduh. Nor. Alhamdulillah. Teng. Gua resmi juga. Iya, ini bapak yang baru. Oh iya. Manggil bapak. Bapak. Pak. Sekarang begini dah, Pak. Mama, panggil mama aja dah ya. Mama juga panggil saya papa. Oh, manggilnya papa. Jadi sekarang, jangan bapak atau abang lagi ya. Sekarang kan kita udah nikah. Udah nikah, udah resmi. Sekarang anak saya mah udah tahu. Udah tahu? Anak papa belum tahu. Oh, belum tahu. Ya, sekarang saya bawa. Udah sekarang begini aja mama ya. Ini kayaknya mah rumah udah gubuk begini, mendingan tendang. Udah lumayan mah jajak kaya. Jajak kaya lemparan ke kali. Iya. Busur. Udah sekarang ke rumah bapak ya. Oh ya udah yuk. Ayo. Ayo Teng. Ayo dah. Ayo Teng, kita ke rumah yang baru yuk. Ya, saya yang diboleh katakan yang bernama Mat Bajik. Hidup serba kebingungan. Punya istri lagi pulang kampung sama anak. Tinggal beluntang belantung di kampung orang. Hah? Di mana gua nontonnya? Teringatnya si Mat Bajing mempunyai empok kandung yang bernama Sartika Dewi. Waduh, ngomong-ngomong dia sekarang jadi orang kaya, tapi beberapa tahun dia sakit gak pernah ketemu obat. Ini yang jadi pikiran saya. Barusan aja saya kebingungan, dikata tidur juga kagak, dikata kagak juga ketiduran. Bermimpi seolah-olah mimpi itu menjadi alamat. Apa yang saya impikan? Saya mikul air, ibarat air putus tambangnya. Ada apa dan kenapa ini kira-kira sama keluarga saya, sama Mpok Sartika Dewi? Baik, ini hari belum saya tengok keluarga saya, mpok kandung saya, bagaimana anak keponakan saya. Nah, ini hari mau olahraga dulu, gedar bumi lengangi tangan uji sependapat selagu-lagu. Si Mat Bajing sedikit pun pendapat nggak ada yang kurang, sebab khawatir yang namanya saudara yang tua mah, iya, buat ngelindungin anak keponakan cucu. Kalau bukan saya siapa lagi yang bela? Khawatir takut ada yang jahatin. Baik, ini hari main ke rumah saudara, bagaimana kabarnya? Air Kita telah bersatu, teringat kepada bunga waktu malam, terkenang harapanku. Air mata telah bersatu, teringat kepadamu. Tersenyum lagi kan dia. Kayaknya udah dikit lagi nyampe rumah papa. Gua mah, Teng, gua mah ngeliat anaknya doang bating. Anaknya jadi begitu ya. Tuh. Dasar awalnya emang tinggal di gubuk, lihat yang begini mah. Pelangap-pelongo. Anaknya doang. Rada-rada nih kayaknya ini anak nih. Rumah bapak yang rumahnya gedung 2 tingkat, mobilnya parkir rumah bapak. Udah menyesuaikan diri, jangan jadi orang norak. Ya. Sekarang pojok ya. Ya. Ajak anak-anak ajak bapak baru. Bapak, malu ajak kesek. Ini gua kudu ngomong apa ini gua sama anak gua. Di luar rame amat sih. Iya, waalaikumsalam. Ih, ketuan. Udah pulang. Alhamdulillah kalau sehat mah Bodrek, Lucy. Ini anak gua 2 orang di mana? Lagi. Oh, lagi belum pulang. Belum. Lagi kuliah. Lagi kuliah. Nah, ini dia emang dia nggak pakai mobil kuliahnya. Mobilnya turun bro. Takutnya anak gua si Yusuf hitam. Nggak apa-apa. Sekarang kan musim panas. Iya. Oh, dia pakai embrem. Iya, pakai embrem. Oh. Legenda. Lucy. Iya. Lucy. Iya saya. Gua boleh oleh. Boleh oleh. Iya. Oleh-olehnya mana? Ya sebenarnya mah oleh-oleh itu buat anak gua berdua. Iya terus? Ya lu juga emang harus tahu oleh-oleh gua. Saya kebagian enggak? Pasti. Oh. Iya. Mana dia? Hah? Mana oleh-olehnya? Iyalah. Tipang di sini, guduk. Tuh, anak gua pakai motornya udah bunyi, motornya anak gua tuh. Mana tuh, dia? Anak gua pulang kayaknya. Anak gua pulang tuh. Masya Allah, Tong. Bapak. Alhamdulillah usaha Bapak lancar. Ya Bu ya. Lancar ya Bu ya. Bu lancar. Apa? Pak. Bapak. Pak. Iya, Tong. Usep nggak salah dengar barusan Bapak bilang Ibu, maksudnya ini kan sama centeng Mama Dor. Dulu. Bu, bilangin usaha lancar. Oh, ngomong sama tetangga. Tetangga. Emang udah was-was aja. Wah. Udah alhamdulillah gudang Bapak ada yang jagain, teraman, terkendali. Hah? Udah. Lu kuliah lu lancar kuliah. Nong, bentar lagi lulus. Nah, kebeneran nih. Yang namanya, waduh, takutnya yang namanya orang wisuda kan kudu ada emak, kudu ada baba. Lah iya kalau baba doang kagak pantas. Begitu di potret, ya. Namanya foto wisuda kan kudu ada emak, kudu ada baba. Ya tapi kan Mak Usop udah meninggal, Pak. Lah iya kesininya mau kapanan. Iya. Kalau ada baba doang nggak ada emak. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Masa emaknya dia? Apa kecewa tuh? Tuh, itu siapa itu? Perempuan sama lelaki itu siapa? Mana? Itu tuh. Bapak mau pegawai baru? Pengilah. Kan udah cukup Pak pembantu kita. Tong. Udah. Oh, beli motor dari geng. Ntar dulu, diam, tunggu situ. Ntar. Nggak enak kalau orang tua lagi ngobrol, Nang diem. Ngapain lu di situ? Pak. Diem. Udah diem. Itu apa-apaan itu? Udah baru motor derigen, motor yang pinggang apa yang setengah bengkok juga bawa beliin. Setelah kepergian ibu genit. Ntar ya. Nggak salah dengar itu tadi saya itu anak lelaki minta beli motor. Apa? Hah? Lah yang namanya bapak kan banyak bisnisnya, Tom. Yang namanya bapak makan banyak bisnisnya. Bapak mah bohong kali. Kagak. Ya Bu ya, nggak bohong Bu ya. Udah pokok kata malu kalau belum lulus mah belum. Bapak mah. Mana ini Pak? Bapak nggak? Hah? Nggak bohong kan sama saya? Kagak. Itu siapa orang? Oleh-oleh. Pak. Apa? Beliin apa Pak? Pak. Udah nang diam. Apa? Apa lagi? Pak. Bapak gua. Pak, beli apa Pak? Apa? Pak. Sayang tong, sayang nong, sayang. Udah nang diem, oleh-oleh ya Bu ya, oleh-oleh ya Bu ya, oleh-oleh ya Bu ya, oleh-oleh. Kagak tong, kan udah dibilang baba mah pengen ngegedein lu, pengen nyekolahin lu, pengen minterin lu. Siapa? Yang mana? Yang mana? Mak, beliin apa? Apa? Ntar, udah tenang aja, ntar emak itu ntar. Anak PA, jangan berisik, lu bego. Pak, nang diem di sini. Iya. Ntar beliin, ntar emak yang beliin. Udah ntar diem aja. Udah ntar nih, ntar kalau papa kenalin bapak genit di mana-mana nih. Mak, apa jangan-jangan motor ngeren ada nggak ngeren? Saya diajarin genit ya. Kagak. Bapak abis ngelihat usaha bapak. Atuh pulang usaha sih bawa-bawa perempuan sama lelaki atuh anak. Apa? Apa? Iya. Mana? Ayo. Apa? Dengerin anak bapak nih. Kayaknya anak Romana nggak dari mama. Coba gimana ini? Atau kita namanya udah nikah. Urusan anak mah tenang. Namanya orang tua lelaki pasti nurut. Ya udah, dia masih butuh kasih sayang. Namanya seorang ibu. Ya udah. Ibu nang diam dulu. Ibu nang diam tunggu di situ. Ntar dikenalin ada wayanya ya. Ada wayanya. Pak. Sup. Bapak jujur, Usup lebih baik sakit, Pak, tapi dengan kejujuran daripada udah entong mah tenang aja. Jangan kebohongan, nih, Pak. Bapak orang kaya. Iya. Mau beliin motor, mau beliin mobil ya. Iya udah begini dah. Bapak ini Mak, ape nonoki ada. Ini lagi bego, diem lu. Ngapa ke HP nonoki? Diem. Udah ntar. Gua lagi ngerapek anak gua dulu. PA juga gua punya anak. Udah. Ntar kalau ini mah emak beli apa gak emak beli? Tong, Yusuf, Lena, Sebener Dia mah teng. Tolongin gua ngapa? Ini gua ribet amat ngomongnya. Bukan nggak bawa-bawa centeng sama mandor. Ini gua ngomong ribet amat sama anak gua. Atau papa ngomongnya apa adanya. Ngomong aja. Terima nggak diterima, gimana tuh udah terjadi. Oh gitu dah. Yaudah. Yaudah, tar dulu gua. Si PA itu kaki. Gua sampai kaget. Gua bismillah dulu dah. Udah Pak, ngomong aja. Gua dulu ngemadu 2, 3, sampai ngemadu 5. Gua kagak segini sewotnya gua sama anak. Gila sama anak mah berat, Bu, berat. Bener berat. Mak. Padahal udah jadi duda kita. Beli motor Ninja, Mak, Ninja. Woi. Diam. Motor Ninja mantar subuh juga aku beliin. Diam. Bang Ji belum kemari. Kalau udah kemari mah dibeliin sama gua. Pak. Udah Bapak ngomong aja, Pak. Iya dah, Mama. Ya, tunggu ya. Ya tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf atau Lena, anak Bapak. Jadi begini Yusuf, Lena. Yang namanya Bapak jiwa masih muda. Satu. Kedua, yang namanya lu wisuda berdua kagak pantas, yang di sebelah kanan ada bawahnya, sebelah kiri kosong melompong. Iya pasti kudu ada seorang ibu. Dan lu berdua juga masih butuh bimbingan seorang ibu. Nah, bukan begitu Yusuf. Sekarang begini dah Yusuf ya. Ini mah begini. Baba pulang dari Sungai Turi. Iya, bawa oleh-oleh buat lu. Pokok baiklah ribet amat Bu. Pokoknya sama oleh-oleh dah, oleh-oleh. Yang bisa ngasih kasih sayang seorang ibu sama lu. Sekarang status Bapak sama orang ini gimana? Saya pengen tahu Pak kejelasan. Status Bapak? Kawin lagi. Udah nikah Bapak. Halo, halo. Nong. Udah, centeng. Asal Nong tahu. Centeng, kasih centeng. Dia yang namanya bapak, iya kan kagak dirawatin sama ibu selama 5 tahun, Nong. Ya. Bukan nggak sayang, Nong. Makanya bapak nikah lagi karena bapak ini sayang sama Yusuf sama Nong. Bapak bilang tadi sama Yusuf bahwa bapak udah nikah. Sekarang begini Pak. Jadi kan bapak udah menikah nih 100 suami istri. Alhamdulillah, Bu nerima anak saya Bu. Iya tong. Lah iya kapan? Oh. Udah bapak bilang anakku 2, sudikah kau menurut tuh itu udah dia mau. Mama. Iya Pak. Kesini sayang. Iya Papa. Nah, apa? Yusuf, Lena, kenalin ini ibumu. Oh ini anaknya. Nah, iya. Oh. Ini empoknya Lena. Ini adeknya Dedi. Oh adeknya. Wah ilah nggak ikhlas amat, cium tangan dong sama ibu, mah cium tangan. Nah. Ini yang paling ini nih. Oh yang ono. Siapa itu? Ono layangan putus. Oh layangan putus. Yang ono layangan koang. Oh. Oh iya. Sini tong. Nih kenalin. Ini adek lu. Adek lu. Kenalin. Nih abang lu. Karena tuaan dia. Papa, atau anu kenalin atau begini majikan sekarang mah. Oh iya, lu sih. Kenalin. Majikan baru lu. Majikan baru. Iya. Bini baru gua. Namanya Dewi. Cantik ya. Cantik. Kalau nggak cantik mertuan nggak mau sama saya. Iya. Pantes palanya kaleng sih. Ngapa? Jangan nyelongcong lo sama majikan. Lu kenal nasi kuning juga di rumah gua. Iya tong. Apa tong? Oh entong mau mobil. Iya ntar beli tong. Ntar beliin atuh ya. Iya. Terus rencana bapak mau tinggal di mari sama? Iya udah. Saya manggilnya kemari apa ini? Oh, ini manggil ibu dong. Yang namanya pengganti seorang ibu, lu kan berdua masih butuh kasih sayang seorang ibu. Manggil ibu, sekarang anggaplah begini. Ini adalah ibu kamu. Ini siapa namanya tadi? Yusuf. Oh, Yusuf. Ini Lena. Lena. Empoknya. Ini saya istrinya sekarang. Berarti sekarang kesini manggil ibu. Nah itu, tong ya. Biar akur, biar rukun. Manggil abang. Abang kalau kesini mah. Dia memang udah tua, walaupun bego-bego juga tua. Namanya abang Bang Agus. Ya, Gus. Sini. Sini, Tong. Lu anggap ini adalah adek lu juga. Iya, Pak. Ini adek lu namanya Yusuf. Oh, ini adek saya Yusuf. Ini adek lu yang namanya Lena. Oh, yang ono siapa, Bapak? Oh, nama layangan singit. Yang ono. Yang ono layangan pepetek. Mak, kita punya adek. Ya udah. Mak, beli ninja, Mak ya. Ntar aja, Tong. Ntar besok. Udah, ntar dulu. Nih, gua rapiin sekarang. Bu, Ibu sekarang udah menjadi adalah ya, keluarga Pak. Saya. Iya. Dari istri dari Juragan Suherman. Ya. Yang paling terpandang di daerah sini. Iya, Pak. Bu. Iya, saya. Tolong rawatin anak saya berdua. Bapak urusan belum kelar di daerah Palembang, daerah Bombana belum Bapak beresin. Jangan kawin lagi ya, Pak ya. Kagak. Udah cukup malu atuh. Udah, Papa tenang aja. Iya. Anak-anak di rumah ada saya. Kalau mau ada urusan beresin dulu biar kerjaan biar kelar. Anak-anak mah gampang di sini ada saya. Gitu ya, Bu ya. Pak, ninjanya yang ada BPKB-nya, Pak ya. Iya. Ini anak lagi pelok atuh. Dor. Mandar. Lu tunggu di rumah. Lu awasin rumah tangga gua. Bini baru gua titip jangan sampai ada yang ngelancongin lagi. Ya. Ya udah, Centeng. Bapak hati-hati. Lu orang ikut gua. Ya, kawal sampai Palembang daerah Bombana sana. Lucy, Bodrek, awas lu jangan nyelongcong sama bini baru gua ya. Nyelongcong gua pecat lu. Kagak dapat gaji lu sama gua lu. Ya udah kalau begitu, Bu. Bapak pamit mau ke Palembang ya, dulu ya, Bu ya. Hati-hati ya, Bu ya. Yusuf, tolong tempatkan diri kamu baik-baik terhadap ibu kamu ya. Hah? Walaupun itu salah si PA, walaupun itu adalah ibu tiri, anggaplah itu ibu kamu sendiri. Sepun sebaliknya, Bu. Iya. Walaupun ibu adalah ibu tirinya anak saya berdua, anggaplah ini sebagai udah, anak ibu. Ya. Tenang aja Bapak Ma, anak Bapak anak saya juga. Oh, udah, alhamdulillah. Tenang aja kalau begitu mah. Pergi kemana ada saya yang ngurusin di rumah. Ya udah kalau gitu mau Bapak tenang iya. Ninggalinnya ya Bu ya. Bapak hati-hati ya. Bapak pamit Bu ya. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langsung dua kali. Ayo, Centeng. Kawal saya sampai daerah Palembang. Mandor, tunggu di rumah, beresin pekerjaan. Yuk, baik, saya berangkat. Hati-hati ya Pak ya. Tong. Iya, Lena. Sekarang di sini kan saya sebagai ibu kalian di sini berdua. Kamu juga saya majikan. Jangan ngelawan sama saya di sini. Saya mau istirahat dulu di dalam, rapi-rapi nih rumah ya. Iya, ntar nih saya mau masuk dulu, mau ngeliat-liat beresin coba di sini. Ntar kamu jam berapa biasa berangkat sekolah? Oh ya udah, ntar ajak adek sekolah yang benar. Ini kerjaan rumah yang rapi-rapiin, ya. Kamu bantu-bantuin sekalian, jangan ini, ya. Jadi anak jangan manja, abang-abang anak orang kaya, bantuin biar mandiri, udah nggak punya orang tua mah. Bu. Kenapa kamu nggak senang? Bu. Bu, udah kamu sekolah udah jam berapa? Saya mau ngeliat rumah dulu, namanya di sini masih baru, belum tahu kerjaan yang mana. Ntar rapi-rapiin rumah. Saya mau ngeliat dulu sama anak saya, Tong. Kita ngeliat ke dalam dulu, Tong, yuk. Kerja-kerjaan rumah, pengen tahu. Bu, ntar saya sekolah, Bu ya. Udah, dititipin rapi-rapiin dulu ya. Sekolah. Mau masuk dulu ke dalam, mau ngeliat-liat dulu. Ngapain masuk ke dalam? Disuruh anak masih Pak. Ya, saya mau apa? Ya. Saya mau lihat kerjaan saya. Apa, Tong? Ibu, bagi duit Agus, Bu. Mau ke pasar. Beli apa kek? Iya kan dekat kita ya orang kaya, rumah kita gedong. Ya, dulu duitnya ada nih. Ada iya. Bu. Berangkat ya ke pasar Bu ya. Iya. Manggilnya apa Bu? Tante. Saya titip ibu saya. Ini siapa? Ini laki saya. Namanya? Odrek. Saya nitip ya, saya berangkat ke pasar ya. Ya, Bu ya. Udah entong hati-hati ya. Ini sekarang beresin pada kerjaan. Rapi-rapiin. Ayo udah masuk ke dalam. Maring aye beli roti tawar satu, nasi yang baru, aye kagak curang, nyonya boleh pegang kalau nona suka. Ada roti jambang, ku terima lainnya, ini putih dalamnya, putih cuman tampangnya, tapi enak rasanya. Abang keterlaluan, orang disuruh makan. Kalau nona suka, ada roti gambang. Ini tumben banget ini rumah saya bersih, rumah saya, rumah majikan saya bersih banget ini. Perasaan belum ngepel tapi rapi. Bu, kok diam aja Bu? Kerja di amannya, si manyan. Kerja di rumah juragan Ipati BW anyaman, si anyaman. Udah diam mana, si anyaman. Kerja di rumah Bu Ati ngomel mulu. Mana anaknya empuan melemes, si lemes tolol. Anaknya disuruh ngejablay nggak mau, emaknya suruh ngedownload nggak mau, tapi nganyam, si man tolol, si totot nggak ada, udah mau pagi. Aduh, ini mau hiburan boleh nggak ya? Mumpung majikan lagi pada tidur. Pak Hussein, ini majikan saya kan pada tidur ya. Dia mau kata sendiri kalau bangun. Mana boleh? Sini mana boleh? Ama nama, mana boleh? Ama nama, ama nama, mana si Maya, si Maya. Ya, mana si Maya mana si Maya. Lagu dari Taku. Ayo. Apa lu? Gue baru nempel. Sini lu. Agak lu ya perlu sih gue nyamperin. Halo. 6 7 6 8. No, mau kemana bang? Lah. 6. Nyonya habis ngedongdot dapat duit nggak nya? Lah, masa ya gua ngedongdot? Tadi ngunder. Nih ngomong-ngomong kerjaan lu udah beres belum? Lah udah. Apa yang lu kerjain di dalam? Lah masak udah, matengin lelau udah. Mana gua mau makan kagak ada lelau. Alah ono tadi ngolok baut. Buset dah. Nyemur baut, ngolok baut, goreng player chicken. Mau? Player chicken. Ini ngomong-ngomong, anak gua di dalam coba lihat. Bodoh amat. Punya anak perawan malasnya kebina-bina. Orang-orang mah namanya perawan bangun pagi-pagi kan, kalau kata orang dulu mah bangun siang rezekinya dipatok ayam. Lah ini mah bukannya dipatok ayam. Anak-anak gua kenapa lu yang ngomel? Lah kitanya lah pegel jadi pembantu. Waduh. Jules mampus. Anak gua mau tidur aja keseharian, ada lu yang kerja. Iya, mantesin orang emaknya juga kerjanya gitu, tidur malam kerja, mak siang tidur, kerjanya malam. Malamnya apa? Ngedongdut. Coba lu panggil anak gua di dalam. Ayo. Neng. Selpa, namanya si Selpa. Waduh. Pembantu ngelunjak jasa itu, Masya Allah. Inap. Ini anak. Bener-bener ini si Inem sih. Masya Allah. Main tuker-tukeran game lo kan sama-sama gede. Waduh, waduh. Udah sedang dah emang dulu. Ayo lo, mau kemana lo? Merek dulu bentaran. Ayo, ayo, anakku mau dibawa kemana? Merek dulu bentaran. Udah mau pagi. Cengkok si Prabowo. Udah nggak ada. Mama. Iya Neng. Pengen cucu. Tuh, anakku pengen cucu, coba seduin. Waduh, waduh, waduh. Nggak enak cucu lu mah, udah basi. Pengen cucu totat. Tuh. Cucu totat. Biasa juga minumnya cucu mata. Emang doyan cucu Susu apa? Susu apa? Inem. Pengen emam. Mama belum. Sama tetap. Sama setan. Gue baru ini anak. Layanin Nem. Ayo. Atuh mau mama sama setan, nyari setannya di mana? Ini. Allah. Tuh kagak ada setan di mana? No ada atuh no nyengil. Ya. Neng, kita ke pasar aja yuk Neng yuk. Ntar makannya di sono di pasar. Ya. Ya yuk, ntar ya, yuk. Nyari. Iya yuk. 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 Dah yuk kita ke pasar yuk. Ini nggak ngambil duit di belakang. Udah nggak usah pakai ATM. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Cari uang. Layang-layang terbang melayang. Bos Arwa, Bos Lan. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Bos Lan, Bos Arwa. Siapa bilang tidak disayang? Mami Ani. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Sama ratanya Bos Arwa. Tanam selasi di alun-alun. Bos Arwa. Saya ditinggal apa rasanya Mama Sani, Bos Arwa. Saya ditinggal apa rasanya Bos Arwa, Bos Lan. Makan nasi gak Mami Ani. Gue malu, gue Regina, Mami Anita. Roti-roti dalam ketampa, Mami Anita. Mami Anita, dari dulu sudah dibilang bos Lan. Dari dulu sudah dibilang Mami Anita. Setengah hati si buat apa, Mami Anita. Bos Lan. Rambut panjang saya sisirin, Mami Anita. Ambil senapan, tembak buaya. Bos Arwah, Abang Bujang, saya pikirin Mami Anita. Abang Bujang, saya pikirin Mami Ani. Sampai kapan di tangan saya, Mami Anita. Gue bolu, gue Regina, Mami Anita. Roti-roti dalam ketampa, Mami Anita. Mami Anita. Dari dulu sudah dibilang Mami Anita. Dari dulu sudah dibilang Mami Anita, Mami Anita, Mami Anita. Setengah hati si buat apa, Mami Anita. Kamsia, kamsia, kamsia. Kokolan, asal kapas menjadi benang. Kokolan. Benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah dilepas, jangan dikenang Mami Anita. Sudah menjadi Mami Anita. Mama, alhamdulillah Ma, ini kita dibagi duit sama Mami Anita. Buat beli jengkol bangsa 13 kilo mah. Kamsia, kamsia. Dari Emas Hani belum loh. Hai. Jangan kau tinggalkan aku. Iri ketik. Gua nggak boleh nyanyi teterusan, kafiran bisa nggak ada yang pulang nih. Kenapa emang Bang? Hah? Neng? Iya Bang. Nih ini lagi nih, bubu laut nih. Ribet nih. Atuh ini gua bagaimana mau nanya ini? Atuh bukan nanya kagak, ntar kaki gua somplak lagi. Nih kebenaran Bang Gondrong nih, Posani nih nemuin cewek, waduh pahanya mengkilap. Neng, Siapa namanya? Nama saya. Abang bertanya sama saya. Iya betul. Abang mau kenalan? Iya. Boleh. Iya nggak apa-apa. Siapa namanya? Nama saya. Selfie bang. Selfie. Setan nih anak nih. Selfie. Udah punya laki? Saya. Belum bang. Pacar? Belum. Mau sama saya? Mau? Abang? Iya. Di abang. Diam lu. Anak saya ini. Mau nggak? Bang, abang mah keling bang. Woi. Bang, saya nggak mau sama abang bang. Kenapa? Abang udah keling, hitam, begek. Udah bawa. Bawa, ayo. Mana bang? Jangan bang. Laju-laju perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Tidak lupa kaitan baju, jangan lupa pada Mami Ani. Mami Ani, aduh tolong Mami. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar layar. Siapa bilang tidak disayang bonek hitam? Siang malam terbayang-bayang. Aduh bang, jangan bang. Wah, ini pas orang satu, kita bertiga di bertiga. Aduh, emang Dodo mau kemana? Gua kalau ngelihat dia nih rasanya gua ada. Aduh. Bos Sarwa tolongin saya, Bos Sarwa. Aduh, Bos Sarwa kemana ini? Lu ngegebuk gue ini, gue kena pentil ini. Abang saya minta lontong, bang. Emang, Dut, emang gue lagi pegel nih sama dia nih, kebeneran sama dia pisah ketemunya nih. Kenal sama orang ini? Saya nggak kenal bang sama orang itu bang. Jadi Neng dirampok. Iya. Gua laki lu. Wah. Bukan bang, dia rampak. Oh rampak, rampok. Udah minggir. Ayo. Bang, bang. Atau anggap aja lu narik dia menarik molen. Bisa jadi. Bang. Ada apa? Mohon maaf kalau abang punya perbuatan saya ganggu, kagetnya saya di perjalanan tiba-tiba ya. Abang seksa perempuan ini bang. Kenapa? Wajar di lebak ini saya pengen tahu. Iya. Jadikan perempuan ini dalam arti mau dirampas hartanya serta mau dibawa sama abang bang. Itu anak bukan gua mau rampok. Maksud abang? Itu bini muda gua mau bawa pulang. Wah jangan begitu bang, nggak pantas abang udah aki-aki neng ya. Bukan begitu bang. Masih muda, masih anak bocah. Lu jangan ikut campur, gua urusan sama pimpinan lu. Abang bener. Udah. Yang penting dia muka tapa, yang penting ini anak gua bikin ngejeblak sempaknya nih. Bang, nggak biasa saya orang disakiti, dijolimi, saya ngelihat begitu aja bang. Iya. Tetap apapun yang terjadi saya akan bela bang. Tong, sebelum lu bela dia gua mau tanya siapa. Kenapa? Nama lu, Tong? Nama saya Mat Bajing bang. Mat Bajing. Betul. Asli anak kampung Melayu bang. Anak kampung Betul. Melayu. Apa salahnya kalau lu nggak ada kaitan keluarga, lu mundur dari tempat Bang, nggak bisa. Tetap saya bela bang. Walaupun ini orang lain, tetap saya bela. Saya nggak bisa bang ngeliatin orang seperti itu bang. Betul. Bukan. Betul. Bos. Tenang nih ya. Sayang disayang, adicara tanpa adanya. Padi lulus si padi mayang Mami Ani. Sayang disayang, Mami Ani. Sayang nih sayang, ambil kenapa tembak buaya. Abang punya saya pikirin, saya pikirin sampailah kapan sama bos sarwa bos an. Cianjur ada ke Sukabumi bos lan, ke Sukabumi bos sarwa sudah terlanjur jadi begini. Bos sarwa, bos asal kapas menjadi benang. Sayang nih sayang, benang ditenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang bos elang. Sayang nih sayang. Ya, kumis dong tebal-tebal gak ada kemampuannya bang. Kenapa lo? Udah mendingan abang pulang bang. Boleh gua pulang. Yang penting BH lu ngejeblak, sempak lu terbuka di depan gua, lu tahu? Jangan macem-macem bang. Mau apa lu? Bang, tolongin saya bang. Ini orang udah kurang ajar sama saya bang. Udah tenang. Kalau masalah urusan ini orang bertiga, cewek bertiga. Bang. Gua sama yang ono, lu yang mana terserah dah. Nggak bisa, gua juga sama ke cewek medoyan. Gua nggak sama ke perempuan medoyan. Hei, Mat Bajing. Kenapa? Mundur lu. Nggak bisa. Kalau lu kagak mundur berarti gua bunuh lu. Silakan kalau emang saudara bisa bunuh saya. Hei, kalau gua kagak bisa bunuh model kayak gua satronin perempuan yang kayak Nggak bisa bang. Tetap saya bertahan. Sayang nih sayang, cuma melati jatuh di tanah. Asal dapat menjadi benang bos elang. Sayang nih sayang, benang ditenun menjadi kain. Bos arwah, sudah dilepas jangan dikenang Mami Ani. Jangan dikenang, sudah menjadi si Mami Ani, Mami Ani. Cianjur ada ke Sukabumi, sayang, ke Sukabumi sudah terlanjur jadi penyanyi bos lat. Asal kapas menjadi benang. Sayang nih sayang, benang ditenun menjadi kain. Bacok aja bang, bacok, cok, bacok. Emang enak lu, meletak. Neng, Saya bang, mau kemana sih? niatnya, niat saya mau ke pasar Oh, bang. mau ke pasar. Iya bang. Sekarang Neng lanjutin aja ya. Abang lagi ada urusan lagi ya. Ibu, lanjutin aja ke pasar ya. Iya bang. Saya lagi ada urusan dulu sebentar ya. Saya terima kasih banyak sama Ya, abang. sama-sama. Ini ngomong-ngomong saya udah terima kasih tapi belum tahu namanya siapa ini dia. Ya udah yuk kita lanjutin aja. Mak dulu mak. Ini ada orang nih. Jangan-jangan di tukang panggul kali. Halo, halo. Tes, tes, tes. Udah nyari. Saya dari rumah mau ke pasar. Ini ngomong-ngomong berdua mau kemana? Oh, Boleh saya kenalan? Ini anak saya. Satu lagi. Ada pembantu. Kenalan sama siapa juga boleh kok. Udah nggak apa-apa bapaknya juga. Tanya dulu kita tahu baru ada anaknya. Apa saya aja, saya juga takut. Weh, Nih ngomong-ngomong adek pada dari mana? Nah, kebetulan ini ngeliat ibu kayak capek dari mana? Saya mau ke pasar. Ini dari pasar. Itu tadi ada. Iya tuh tadi ada apa tuh penjahat apa penjahit? Iya. Enggak sih, tadi ada anak muda. Lu kenapa tadi nggak bilang selamat itu ngucapin terima kasih? Ya saya. Oh boleh. Coba Neng tuh Neng. Abang mau kenalan Bang? Nama saya Selvi Bang. Oh Bang Usup. Ini abang dari sekolah mau pulang? Oh, jadi abang mau perjalanan mau pulang? Iya Bang, untung tadi saya ada yang nolongin. Kalau enggak mungkin saya udah di rumah saya. Jauh Bang, rumah saya mah. Kan saya nanti kapan-kapan main ke rumah. Iya, boleh Bang. Kalau mau datang, datang aja. Rumah saya di Rancak Kebo. Iya. Bener. Jauh amat. Iya Bang. Ibunya siapa namanya? Ibu saya. Bu Ati. Boleh kan nanti saya main ya? Iya Bang, kalau mau datang datang aja. Ini mau buru-buru, mau ngasuh apa dulu? Iya udah. Abang kalau mau datang datang aja ke rumah Bang ya. Saya tunggu kehadirannya. Ya udah, hati-hati Bang ya. Waduh, ada tukang parkir. Mau kemana? Saya? Buru-buru amat. Saya sih sebenarnya nggak buru-buru Bang. Ini abang yang kelihatan buru-buru ngeliat saya Bang. Emang ada apa Bang? Saya buru-buru ngeliat Neng karena terpersona. Waduh. Neng, kenalan boleh? Abang mau kenalan? Iya, boleh. Waduh, ini tangan udah pada tebel kenalan dulu sama orang. Abang mau kenalan Bang? Iya. Nama saya Selvi Bang. Nama saya Agus. Agus A-G-U-S. A-G-U-S. Neng, saya, kalau Bang. Saya mau nanya. Iya. Neng udah punya cowok? Abang nanya saya? Iya. Udah belum? Abang ngomong yang jelas Bang, ini saya nggak kedengeran ini. Neng, saya mau nanya, Neng udah punya cowok belum? Saya? Iya. Ya sebenarnya sih saya udah jatuh hati. Waduh, Bang. Cewek boleh juga yang begini nih tipe gua nih. Kenapa sih Bang? Ngeliatin aja. Enggak. Sebenarnya saya udah jatuh hati sama Bang Usup Bang. Usup? Iya Bang. Neng jatuh hati sama si Usup? Iya. Usup Bang. Mana? Tadi sih dia kenalan sama saya Bang. Iya. Ya berhubung hati saya kayaknya ada getaran-getaran cinta sama dia. Sama si Usup? Iya Bang. Oh berarti saya emang ada artinya di depan mata Neng ya? Bukannya berarti nggak ada artinya Bang. Saya nggak ada rasa sama Abang. Oi. Waduh. Udah Neng ya. Ini nih penyakit nih udah. Abang kenapa Bang? Waduh. Bang kok kenapa buru-buru Bang? Ada apa Neng? Itu Abang Agus yang tadi kenalan sama saya. Saya bilang saya punya pacar Bang Usup. Lah dia gedebak-gedebuk pengen pulang. Itu tadi cowok yang ketiga. Iya. Ya udah kita jangan lama-lama di sini ah, takut ada orang jahat lagi. Ya udah yuk. Waduh, ini romannya udah sore-sore nih, anak bukannya pada pulang. Sekolah jam berapa segini belum pada pulang ini. Pembantu kerjaan kayak begini. Inam! Mana sih Inam? Lu pada ngapain di dalam? Kenapa sayang? Ini kenapa lagi bontot gua datang-datang pulang? Kenapa sayang? Kenapa? Oh. Aduh. Dong kenapa? Pulang-pulang ngambek begini. Emang ada apa? Ini kenapa anak gua ini? Siapa? Siapa bila tidak disayang? Anak satu semata wayang. Saya kenal cewek. Cewek itu diambil susu. Siapa bila tidak disayang? Aduh. Anak satu semata wayang. Udah tenang. Anak gua pacarnya diambil susu. Benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah menjadi milik yang lain. Oh jadi entang punya cewek, ceweknya diambil sama si Usup. Bu, si Usup bu, si Usup ngalangin saya kenalan cewek cakep, kenapa dia sebut-sebut si Usup? Ceweknya oh, jadi sekarang sama berarti bukan sekolah tuh anak, pacaran aja kerjaannya kayak begitu. Diajarinnya. Sekarang tong ke dalam, biarin ntar kalau pulang emak yang ngomelin. Omelin bu lah. Udah tenang, entang mau di dalam. Lo kerjaan lagi beres-beresin. Iya. Di sini ngegaji begitu doang kerjaannya. Beresin. Masuk ke dalam. Waalaikumsalam. Dari mana lo? Pulang sekolah jam segini. Udah sore-sore, bukannya pada sekolah lu berarti? Pelajaran apa jam segini? Lu mah bukannya pada sekolah, lu mah pada pacaran. Yang ini nyari lelaki, ini nyari perempuan pasti gak. Tadi anak gua pulang, katanya lu lagi sekarang nih. Lu, tuman lu. Lu udah gak, udah dua gak bener. Lu ngituin anak gua. Tadi anak gua bilang. Warung bingung gedung sawangan. Beli bismani sepanjang kali. Hati bingung bagai layangan. Nih, dia udah anak kepada kita anak gua. Sedih menangis. Ada anak gua bilang ke gua. Kalau bukan lo. Asal kapas menjadi benang ani. Benang digulung menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudahlah jadi si orang lain. Burung tekukur mati tergantung. Jatuh ke bawah nyangkut di karang. Lo berani-berani tenang anak buah lo. Syukur-syukur ngaduin untung. Punyalah pacar diambil orang. Kokok beluk dimasak asem aneh. Saya tiup kuah-kuahnya. Empo dipeluk adenya mesem posani. Pengen tahu asal-asalnya. Posani Neng Ani Pak Haji Ali. Duh sayang. Mono kulon Pak Haji Ali yang mana wetan. Mono kulon yang mana wetan ani. kangen, digoda setan ani, digoda Pak Ali punya buatan. Lu mau ngebantuin? Ah, makan nih. Minggir. Sri Rama di Laksamana. Ayo, bantuin. Aduh, sayang, Sri Rama di Laksamana. Enak lo di sini lo. Dalam karang, Bang Gondrong, kolong jembatan. Berani-berani lo, anak sayangan gua lu gini-gini. Lu jangan berani-berani anak gua. Keluh dari mana si Ani keliwat lama. Berani-berani lo sama anak gua. Dari mana keliwat lama Ani? Baru sekarang Pak Haji Ali lah keliat. Kalau lu ngitin anak gua, lu berarti ngitin gua. Anak gua nggak mungkin bohong sama orang tuanya. Bebilang katanya pacarnya diambil sama lu. Lu saudaranya begitu-begitu juga. Ah udah samanya nggak lu? Nggak abangnya samanya lu. Pada kerjaan pada begitu, sekolah ada nggak pulang sore-sore begini. Rupanya pada pacar. Udah lu sekarang pergi lo. Pergi. Udah pergi dari sini. Gua di sini bininya. Hak gua diusir lu. Udah sekarang lu pergi dari sini. Udah sekarang gua udah nggak butuh lu. Lu yang gaji gua, sekarang lu udah nggak kepake. Lu juga udah pergi. Sekarang gua pecat juga sekarang lu berdua. Bagaimana naga-naganya? Udah biarin. Dia mau pergi kemana? Udah lu gua pecat sekarang berdua. Udah bagaimana naga-naganya selfie? Nagasari enak lo gitu-gitu anak gua di laut kidul. Kalau lah begini, kalau begini, si selfie apa jadinya? Kalau begini apa jadinya? Badan diimpi, nona di tempat tidur. Kalau mega mendung Pak Sani, mega mendung Bang Gondrong, ini dia. Kenapa nasib kita seperti ini? Kalau si kadut lagi nyelindung, lagi nyelindung, nyariin layang rokoknya. Ya Di, Mpok juga nggak tahu Di, kita mau pergi kemana. Kenapa ibu jahat sama kita ya? Mungkin kalau nggak ada bapak nggak begini. Nasibku semenjak ditinggal ibu bagai anak bersendiri, tiada pernah kasih besar. Saja ibu, Tuh. Ibu, aku sangat menyesal sekali, Bu. Semenjak kepergian Ibu. Di manakah kau, Ibu? Aku sangat tinggal Ibu. Kalau ayah masih ada, Ibu cinta dan dimanja. Ibu, di manakah kau, Ibu? Kini aku merantap di dalam hatimu ya, Ibu. Ibu, ini kan cari ganti. Apakah Ibu tidak hanya kasihan, Bu? Ibu tiri. Ibu, Bapak, mana nasi goreng? Walau ini ku dicaci. Waduh, ini romon-romonnya dari belakang mah kenal ini gua nih. Siapa ini ya? Kayak siapa ini anak nih? Kenapa Ibu tega ya? Tang, kita. Nang, Ada yang manggil? Yusuf, lu Yusuf, lu ponakan cing. Ayo tong, nong, kenapa lu jadi begini? Astagfirullahaladzim. Kebetulan kita ketemu di tempat ini, Cing. Untuk sama bolehnya jalan sejalan-jalannya. Biar Cing tahu. Setelah Ibu pergi, Bapak menikah lagi. Belok perahu jangan tapi setelah Bapak berangkat keluar kota ke Palembang, kalau ke tengah patah galanya sama Ibu tiri, Ibu yang baru dinikahkan sama Bapak. Kalau mau jangan ke tengah. Usep nggak tahu harus kemana lagi. Kalau ke tengah susah belanya. Kehidupan lu. Astagfirullahaladzim. Yusuf. Iya, Cing. Maafin, Cing. Tenang. Masalah kalau jengking masih berdiri. Urusin. Sampai titik darah penghabisan Cing akan cari yang lebih dapat yang kurang. Masing-masing membawa diri. Bangun, bangun. Iya, Cing. Pok, alhamdulillah kita ketemu sama encing adeknya emak. Lena, Yusuf. Iya, Cing. Kaget kedatangan encing di perjalanan ini ketemu dengan kedua ponakan perempuan dan laki-laki. Betul, Cing. Cerita-cerita lu sama encing bahwa lu punya orang tua yang perempuan sudah meninggal. Betul, Cing. Setelah itu lu punya orang tua yang laki-laki sudah menikah kawin. Menikah lagi tanpa sepengetahuan saya, Cing. Dari kecil sampai sehingga dewasa lu gak pernah dipukuli sama orang tua lu yang betul, perempuan. Cing. Tapi seorang ibu tiri berani memukuli lu, menyiksa lu punya badan. Iya, berarti Cing. Ini semua penyakitnya ada di bapak moyang lu, Tong. Iya, betul, Cing, nggak salah. Sekarang ayo kita cari di mana bapak moyang lu. Gua mau press tuh anak tuh. Mungkin ayo. Kayaknya dia udah jalan pulang, Cing, dari Palembang. Ayo, Pok. Alhamdulillah kita ketemu sama Cing. Aku kan tetap kembali lagi. Hapuslah air matamu kasih. Aku segera kembali. Percayalah padaku kasih, aku tetap mencintai kamu. Janganlah menangis lagi kasih, aku segera kembali. Teng, ini rumah berantakan amat si Lucy ini, bener-bener ini. Kagak disapuin apa ini rumah gua? Assalamualaikum, Bu. Situ. Waduh, iya, Teng. Bu Elah, nganten baru langsung ditinggal ke Palembang. Belum juga sempat. Waduh. Bu. Ai. Ini anak punya abang ipar malah lagi senang-senang mau bini muda ini. Bangsat ini. Ini rumah berantakan amat. Pembantu pada berhenti, Pak. Assalamualaikum. Wow, kenapa berhenti? Teng. Wow. Majikan lu si Bang Herman ada? Kerja nggak becus. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Saya Bang, Mat Bajing Bang. Dek. Iya Bang. Sehat Dek. Oh ini bini abang yang baru. Wah iya Dek. Ini bini yang baru, Teng. Ini adek gua. Lupa ngabarin abang Dek. Ini ngomong-ngomong saya lagi ada urusan sama abang berdua. Oh iya. Lu Teng. Coba ke belakang aja dulu lah, minggir ya jangan. Pok, saya ampura nih mau ada omongan sama abang ya. Empok di dalam aja dulu ya. Iya Dek. Bang. Iya Dek. Abang masih ingat sama saya? Ingat banget. Ingat juga saya. Ingat ke saya datang ke rumah abang karena saya orang miskin, abang mau orang kaya. Iya kan. Kenapa? Namanya guratan nasib. Kalau abang makan usaha wukul. Ini ngomong-ngomong saya mau nanya sama abang. Iya Dek. Ponakan saya kemana ini? Si Yusuf sama si Lena. Dulu di dalam kayaknya mah. Abangnya baru pulang dari Palembang. Sini, saya mau ngomong sama abang. Bang, iya Dek. Abang sampai di mana pemikiran abang, otak abang? Kenapa ngomong pakai gugup-gugupan begitu? Abang baru pulang dari Palembang Dek. Abang nggak tahu kan? Anak abang hidup antara mati. Hah? Apa emang? Dasar tua bangka, bego. Kesel gua jadinya sama dulu dosa-dosa gua sama abang ipar udah. Dulu. Bang, si Yusuf kan nama selena ponakan saya Bang. Lah iya bener. Bos arti kan bos saya. Lah bener lu. Bener. Kan dari dulu saya nitip sama abang. Jaga rawat saudara saya. Udah gua rawat, udah gua obatin. Tapi abang selama ini kalau saya lihat abang nggak punya pikiran. Dasar lu abang nggak tahu. Sein. Ini adek gua datang-datang memerah-merah, maksudnya apa? Marah-marah. Oh iya masuk kata gua apa begitu? Tanya apa masuk? Dek, tar dulu Dek, tar dulu. Bang, mendidih darah saya Bang. Tar dulu Dek, mendidih maksud dan tujuan adek apa? Abang meninggal. Empok. Saya nggak dikasih tahu. Yang namanya orang kena musibah lupa deh. Nggak bisa Bang, sekering-keringnya jahe dipatahin bau tetap saya saudaranya Bang. Abang harus bilang sama saya Bang. Sebenarnya udah dikabarin ke si Bewok. Cuma si Bewok kagak nyampein kali Dek. Abang kawin punya bini muda nggak pernah bilang sama saya Bang. Hah? Taruh kata abang udah kaya, udah lupa sama saya yang susah, nggak ada masalah buat saya sama bang. Empo sih. Nih empo nih yang ngajarin nih. Bang, jawab pertanyaan saya. Iya dek. Abang kan punya anak keponakan dua. Abang kan punya anak dua keponakan saya. Betul, hah? Keponakan lu. Maksudnya tujuan abang kawin sama bini muda tujuannya buat apa? Buat anak bini abang, iya, anak-anak abang. Maksud tujuan gua mah baik. Maksud lu abang gimana? Buat ngerawatin anak gua kapanan masih butuh kasih sayang seorang ibu. Begitu? Iya. Selama ini pernah nggak abang lihat kasih sayang istri abang, kasih sayang seorang ibu tiri? Lah kalau di depan saya mah baik banget. Begitu rata-rata kalau ibu tiri mah. Wah ilok bu. Abang nggak tahu kan? Kagak. Nah sekarang saya mau ngomong sama abang. Iya ngapa dek? Bang, anak tetap sampai di mana anak abang. Bini kalau udah bercerai orang lain. Bener ada bukan begitu? Dek. Bener. Kalau lagi begini mau dasar. Bener nih otaknya nih bangsa nih. Maksud tujuan bagaimana? Ntar dulu jelasin. Anak gua juga belum ngeliat. Bang. Enggak sadar pikiran saya gelisah di rumah tangga saya sejalan-jalannya bang. Terus teringat sama anak keponakan saya. Iya, tiba-tiba jangan nangis dulu. Nangis. Si Yusuf. Saya di jalanan ketemu si Yusuf sama si Lena bang. Ketemu. Awaknya, badannya udah pada kotor. Masya Allah. Udah pada bau. Allahu Akbar. Cerita si Yusuf sama si Lena sama saya bang. Terus? Dia abis disiksa dan dipukuli sama istri abang yang baru. Oh lihat tuh. Yusuf. Ada gua. Kalau udah begini menangis kayak anak. Ini kurang ajar. Bini gua. Mana bini gua? Nggak bisa gua diemin. Ini terang bulan terang sekali. Asli rekayasa ibu lu. Bener. Buaya timbul disangka mati. Jadi ibu lu, gua bunuh mati. Jangan takut sama lelaki. Berani sumpah takut. Jadi ini hasil bini gua. Gara-gara abang. Bini gua. Anak abang jadi begini. 1, 2, mana bener bini gua. Lihat, apa abang gak kesian sama anak-anak abang? Tahu ada di situ. Abang enak-enakan di mana-mana. Sakit rindu apa obatnya? Tenang toh. Bini gua mana bini gua? Ini urusan harus tuntas ini masalah ini. Bini mana bini? Bini, lihat. Bang, lihat anak abang. Generasi penerus abang ini. Pun kelasi di Masya Allah. Udah sekarang begini bang. Benar kata adek, mohon saya minta maaf, minta ampura sama abang. Iya, kalau dek. Saya berbicara sama abang kasar sampai menjatuhkan pukulan sama abang. Yang namanya gua baru pulang bisnis dari Palembang, gua kagak tahu nasib saya hilang bang, mukul abang hilang ampura saya bang. Iya sama-sama dek. Cuma begini bang. Ibarat kata namanya anak sampai dimanapun tetap anak. Saya satu antara dua bicara sama abang. Iya dek. Kalau memang abang sayang sama anak. Oh jelas gua lebih sayang anak gua. Abang usir bini abang. Oh jelas. Tapi kalau abang sayang istri, ini anak keponakan saya mau bawa. Entar dulu. Saya. Namanya gua seorang manusia pasti lebih sayang daripada anak gua dibanding bini gua. Dasar betul itu. Kini kebalik. Haram jadah. Coba Dewi, sini lu. Yusuf, Lena sini. Bangsat bener. Coba keluar lu. Lihat. Sini. Lu apain anak gua? Lu apain anak gua? Udah gua cakepin lu. Gua angkat dari tukang kopi yang namanya TKC. Sekarang udah menterelet. Emas yang gue beliin buka. Lu apain anak gua? Hah? Udah po, jangan banyak alasan, jangan banyak manis saya. Depan anak gua. Abang, empo tahu kan ini anak keponakan saya po. Emaknya mati itu empo saya po. Tadinya dia ngikutin anak saya. Kenapa? Dek, taruh lu. Siapa tahu anak empo ngadu domba. Tas yang dapat gue beliin, sini. Lena, pegang sayang. Ini tas emak lu, pegang. Itu emas. Emas buka enggak pakai penjelasan. Di sini udah jelas. Dasar pengki naik ke balai lu. Dasar pengki naik ke balai lu. Hah? Muka lu cakep, hati lu busuk. Enggak pakai dengerin, buka baju. Baju yang gua beliin, buka. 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 Gua bilang buka. Buka. Mana golok? Buka enggak? Buka enggak? Enggak pakai ngomong-ngomong, buka. Udah saya begini aja, Pok. Empo minggir di rumah abang ipar saya. Minggir, saya nggak demen nggak tabah empo lagi. Dasar lu tukang bir. Bangsa sial. Pakai naik ke balai. Sini, sini. Jadah sini, lu. Tong, sini, Tong. Waduh. Dasar tukang kopi jablay. Setan. Aduh, jadi begini, Dek. Bagaimana, Bang? Yang namanya manusia ada hilafnya. Betul. Mungkin saya pilih sepilih-pilihnya wanita, saya lihat dari fisiknya saja. Iya, Bang, sekarang kalau begini. Dari fisik saya kelihatan, mungkin ada juga ngelihat saya kan di luar rumah tangga. Iya. Saat Iya Yusuf. Ampura selama ini bapak menyanyiakan kamu berdua dengan empok kamu. Udah Yusuf. Ini keliru, ini udah perjalanan, Bang. Iya. Yang penting kita tutup lembaran lama, kita buka lembaran baru, Bang. Saya nitip pesan sama anak keponakan saya, tolong didik biar dia menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agama. Sudah Bang. Pastinya, Dek. Udah cukup di kita aja jadi orang gila, Bang. Iya betul, iya. Dek. Betul. Udah gitu aja. Ya abang kawin-kawin yang sayang sama anak. Oh ya udah. Jadi jangan salah pilih lagi. Nggak jadi ukuran. Besok yang penting rumah, hatinya baik. Besok rumah abang dijual bilang sama saya. Oh ini dijual? Iya, abang kawin juga bilang sama saya. Oh jadi kalau saya kawin bilang lagi sama Adek. Iya. Oh ya udah. Biar Dek. saya tahu orang itu benar atau tidak. Oh iya baik, Dek. Ya udah, Bang. Oh ya udah. Ya Yusuf. Yusuf. Ya udah. Waduh, untung ada encing. Ayo silakan. Ya udah. Ayo. Ah. Ya tentunya para hadirin. Demikian tadi. Betul. Cerita sampai di sini. Cerita burang emas ratapan anak tiri sampai di sini tamat. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, lain kali kita berjumpa lagi. Kami aturkan wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.